Baxıtlı bolıwdı úyretseń. Baxıtlı qılayın sosın men. Júregimde jaqın únimseń. Maǵan kelgende júregiń keń. Aytshı, sonıń sırı nede eken? Mahabbatım júregime sıymay ketip kóriniwde, sezim tasıp tógiliwde. Kelip turmın bir kóriwge seniń názik biyneńdi. Esitiw ushın tań kep turmın seniń názik únińdi. Bolashaqtı ǵana kóremen. Kózlerińnen súykimli, umıttım uyqımdı. Sen jańa túsler kórem, tek ǵana sıyqıllı. Jarıq qıl túnimdi, máni bul kúnimniń. Baxıtlı bolıwdı úyretseń. Baxıtlı qılayın sosın men. Toy bul eldiń ǵáziynesi, onı berer bendesi. Toyǵa kelgenlerdiń bárshesi, qutlı bolsın toylarıńız. Assalawma áleykum, jáne bir márte assalawma áleykum, mustaqıl Ózbekstanım, quyashlı Qaraqalpaǵımnıń záberdes xalqı. Búgin mine elimiz tınısh, xalqımız abadan ómir súrip atqan, xalqımız toylardı toylarǵa, bayramdı bayramǵa ulastırıp atqan usınday bir Allanıń ashıq aspanı astında siz benen bizdi usı dárgayǵa jıynaǵan toy iyeleri, marhum Qural aǵamnıń shańaraǵı, teberik anam Biybigúl anamnıń shańaraǵında bosaǵasında ullı bayram, ullı toy. Perzentlerin úylendirip, el-xalıqqa dástúrxan jayıp, jası úlken atamlardan, apamlardan bir jaqsı pátiya-duwaların alıp toy baslap atır eken. Biziń Qural aǵamız benen Biybigúl anamnıń shańaraǵındaǵı toyları oń bolsın, toylar toylarǵa ulassın, mına qosılıp atqan balalar baxıtlı bolsın, biziń hám úyde usınday toylar bolsın degenler bir qol shapalaq qaǵıń. Endi mınanday qılsaq, sınamalı dos jaqsı bolar edi. Sınamalı dos jaqsı bola beredi, Zina apa, sonıń ushın men sınap kórejaqpan. Kim ózin Qudayǵa shúkirmen dese, kim ózin Qudayǵa shúkirmen, Allaǵa shúkir, mende bári jaqsı, Alla taala maǵan bárin berip qoyıptı, men krasavchikpen, men sulıwman, mende bári bar deseńiz, orınlarıńızdan tursańız. Kóreyik. Aha, murındıq atanıń stolı, krasavchik. O, Qudayǵa shúkirmen degenler turıń tek. Qudayǵa shúkirmen, Allaǵa shúkirmen degenler. Aha, aha. Oybey, mınalarǵa ne bolıp qaldı eken, bratanlar? Aha. Aha, aha. Aytayın degenim, orınlarımızdan turamız, basımızdı berman qarap buramız. Baxıtlı keshemizdiń baxıtlı iyeleri, kelin-kúyewlerimiz Sanjar Tursınaydı kútip alamız, aǵayinler. Ahay! Sanjar Tursınay, qol shapalaqlar! Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Kelin-kúyew kirip keledi. Baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin-kúyew kirip keledi, ey. Baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi. Kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi. Ey, kúyew bala gúller beredi. Házir kelin sálem beredi, ey. Búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi. Búgin baxıt toyıń baslansın. Ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Juldızları juldızlarına, kewilleri kewillerine jarasqan kelin-kúyewlerimiz Sanjar menen Tursınayǵa qol shapalaqlar. Raxmet. Sanjar, Tursınay, júrip kelgenlerin kórdińiz be? Asıǵıs, jáne bir shaqırıǵıńız barday, spokoyno júrmeysiz be? Raxmet-aw, bereket tabıń, aman bol, saw bol, kóz tiymesin, biziń Sanjardıń awzı qulaǵında, janım-aw, ele hesh zattı bilmeydi ǵoy, opıt joq ǵoy ele, janım-aw, Quda qálese, bári jaqsı aldında. Endi, aǵayin-tuwısqanlar, kelin-kúyewlerimiz toyxanamızǵa jetip keldi. Búgingi toyımızdı ashıp beriw ushın men ortaǵa bir qatar jası úlkenlerim, toy iyeleri, biziń Biybigúl anamdı, jası úlkenlerim Sábit aǵamız benen Gúlbahar anamdı, Jámiyla ájapamızdı, Áliyma ájapamızdı, Jumabiyke apam hám de Serikjanlardı, toyımızdıń qádirli miymanları, quda-qudaǵaylarımız Tilepbay qudaǵamız benen Liza qudaǵay anamdı, Ulziyba ájapamızdı, Sayat anamızdı, Aqtaw qalasınan kelip otırǵan, hám de Anvar aǵamızdı, qosılıp atqan balalardıń murındıq ata-anası Baqbergen aǵamız benen Biybixatsha analarımızdı bir jaqsı tilekler bildiriw ushın mikrofon qarsańına mirát etemiz, aǵayinler. Terezeńnen aq zeynińdi kórdim, perdeńde ashıwıń bar. Ay júziń kóre almay ıshqtan óldim, perdeńde ashıwıń bar. Áynegińnen aq zeynińdi kórdim, perdeńde ashıwıń bar. Ay júziń kóre almay ıshqtan óldim, perdeńde ashıwıń bar. Ha-ha, telbe, telbe bolarman anıq, sergizdanman meni bolmaydı tanıp. Delbe, delbe, delbe bolarman anıq, sergizdanman meni bolmaydı-aw tanıp. Zıqqım shıqtı muhabbat dep, azabı shiyrin biraq. Jaqınlasam, alıslaysań tek magnittey jıraq. Zıqqım shıqtı muhabbat dep, azabı shiyrin biraq. Jaqın. Raxmet. Biziń Biybigúl anam usı jerde. Sábit aǵam menen Gúlbahar apam keldi me? Sábit aǵam menen Gúlbahar apam keldi me? Aha, Jámiyla ájapam keldi me? Aha, Áliymaxan, Jumabiyke, Serik aǵalarım keldi me? Aha, quda-qudaǵaylarımız Tilepbay aǵamız benen Liza anam keldi me? Quda-qudaǵaylar, aha, Ulziyba ájapam keldi. Aha, Sayat ájapam keldi me? Aqtaw qala, boldı, boldı. Anvar aǵam, aha, Baqbergen aǵamız benen Biybixatsha, murındıq ata-anası. Aha, aha. Hámme túwel eken, raxmet, bereket tabıń. Endi sál berman jaqınlap turıp alıń, sál berman jaqınlań. Áne, raxmet, bereket tabıń, salamatlıǵıńızdı tilep qalamız. Jáne bir márte assalawma áleykum, jas úlkenlerim, ata-analarım, eki eldi birlestirip qurıp atqan jaslardıń kópiri bekkem kópir bolsın. Sol kópirden ótip barıp kelsek, tek toyǵa jaqsı kúnde kórisiw Alla tárepinen bárimizge násiyp ete bersin, Quda qálese. Kórsek usılardıń tek jaqsı kúnin, jaqsı niyetin kóriw bárimizge násiyp áyley bersin. Endi mınanday, ata-analarım, jas úlkenlerim, men hám sizlerdiń bir perzentińizben, balańızban, awa. Kimniń zvaniesi qanday, kimniń doljonsı qanday, kim kimnen keyin aytıw kerek, onı sizler ishtińizde ózlerińiz bilesiz. Sonı maǵan birewińiz dep qasıńızdı qaǵıp jiberseńiz, men onday zatlardı dárriw túsine qoyaman. Sonıń ushın báribir maǵan qas qaǵatın birew turıw kerek. Tilek náwbetti birinshi bolıp kimnen baslaymız? Jas úlken usı aǵalarımnan baslandıra beremiz. Aqsaqalım, qosılıp atqan balalarǵa, usı shańaraqqa bir jaqsı toy tilegińizdi qabıl alamız. Mine, assalawma áleykum, búgin toyǵa kelgen miymanlar, Qudayım búgin sebepshisi, mına Biybigúldiń kelini, mına Tilepbay qızın uzatıp atır, Biybigúl kelin túsirip atır. Qudayım balaları eki jas baxıtlı bolsın, ómir jasları uzaq bolsın, qosılǵanı menen qosaǵarıp, úbirli-shúbirli bolıp, solardıń qızıqların eki jaq teńdey kóre bersin, oń bolsın hámmeńizge. Hámmeńizge oń bolsın. Mına biziń balamız Baqbergenniń Biybi murındıq qızlar, balaları qutlı bolsın. Boladı, oń bolsın, hámmeni jetkersin. Hámmeni usınday jaqsı toylarǵa jetkersin al. Oń bolsın, balam. Shapalaq urıp qoyayıq. Raxmet, aqsaqalım, jas úlken aytqan tilekler, niyetler bárshe-bárshesi Alla dárgayında qabıl bolsın. Jáne de tilek náwbetti áste aqırın menen usı aqsaqalıma qarap. Ha? Tilepbay aǵa, quda aǵa, bir jaqsı tilekler. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, húrmetli qońsı-qobalar. Bársheńizge raxmet. Ilayım, mına qızımız benen kúyew balamızdıń Baxıt toyları oń bolsın hámmege. Basqanı menen qosıla qalsın, ilayım baxıtlı bolsın. Hámmeniń semyasında usınday jaqsı kúnlerge sonıń gúwası bolıp júre bereyik hámme. Tilepbay aǵa, raxmet, aytqan tilekler, niyetler bárshe-bárshesi qabıl bolsın. Aǵayin-tuwısqanlar, meniń jas úlkenlerimniń aytqan tilekleri qabıl bolsın degenler bir shapalaqtı urıń! Raxmet, jas úlkenlerim bir jaqsı tilekler ayttı. Endi men oylastım, usı jerde meniń teberik eki anam bar, mine, birdey bereket tapsınlar. Analarım, baxtımızǵa aman bolıń, saw bolıń. Jas úlkenlerim jańa tilek aytıp atır. Men Alla taaladan sorayman, Quda qálese, usı ekewiniń, mine, biziń, mine, Sanjar menen Tursınaydıń, Quda qálese, bas qosqan úylengen toyında otırmız. Usılardan tuwılǵan balalardıń, usılardan tuwılǵan balalardıń hám úylengen toyında hesh kim hesh jaqqa ketip qalmay, Quda qálese, usı toyların toylaw bárimizge nesiyp ete bersin. Alla taalam uzaq ómir bersin, mazmunlı ómir bersin. 80-di basıń, 90-dı basıń, 100-di basıń, meniń qaltamnan shıǵıp atqan joq ǵoy, maǵan dese 110-ǵa shıǵıń, awa. Adamlar aytsın, ósek qılsın, astawpırla, mınalardıń tuqımın Quday umıtıp ketpedi me? Nábala ele jasap atır ǵo dep aytsın, awa. Sol kúnlerde de tórt kózdi óz úseytip toylardı toylaw bárimizge násiyp ete bersin, aǵayin-tuwısqanlar. Endigi tilek náwbetti meniń usı jerde eki teberik anamnan bir jaqsı tileklerdi qabıl alamız. Raxmet. Húrmetli qonaqlar, mına toyǵa kelgenińizge ayta almay-aq qalaman-aw. Mına qızımız Biybigúl balasın úylendirip toy jasap atır. Sol toylar toylarǵa ulassın, jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, eki jaqqa xızmeti buyırsın. Mına kelgen qonaqlarǵa raxmet. Boldı ma, apa? Raxmet. Bilgen biledi, bilmegen bilmeydi. Biziń usı apam ómirde kóp sóylemeydi. Al, oy, túsinseń kózime qarap túsinip al degen kempirlerdiń birewi ǵoy biziń apam. Raxmet, áy, bereket tapsın. Raxmet, analarım aman bolsın baxtımızǵa. Usınday teberik analarımızǵa qarap shayır aytadı ǵo: Jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın. Men dep uyqı kórmey tań atıw ushın dúnyaǵa kelgenseń óziń, anajan. Dúzde júrsem oylap bala-shaǵamdı, bazarlıqtan umıtarman anamdı. Basqalar keshirmes meniń gúnamdı, tek sen keshirerseń óziń, anajan. Mákke-Mádinaǵa barıp neteyin, úyimniń tórinde otır ǵo Kabam, tájim etip mańlayıma súrteyin sen basqan topıraqtı, mehriyban anam. Kúlimlese altın quyash, sizge uqsar anajanım. Al, jáne de tilek náwbetti meniń teberik anamnan qabıl alamız. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mine, búgin jıynalıp otırıppız. Mına tuwısqan Tilepbay, mine, Biybigúl, ulam tuwısqanım esabı. Mine, toy baslap atır ekensiz, oń bolsın. Qudayım toyıń toy qılasın. Mına eki jas baxıtlı bolsın. Úbirli-shúbirli bolsın. Ózlerine ósip ónsin. Qudaydıń bergen jasın jasay bersin. Qudayım eki jaqqa da teń xızmeti buyırsın. Toylarıń toylarǵa ulassın. Kelsek, bárhama jaqsı niyet toylarǵa kele bereyik. Al, hámmeni hám toyǵa jetkersin. Shapalaq urmaysızlar ma, apalar? Raxmet. Dım basqasha otırıs ǵo búginine, Kegeyline, raxmet, bereket tabıń. Biziń apamlardıń aytqan tileklerine shapalaq urǵanlar usı jıl qattıǵa bayıp ketkeysiz-dá, ilayım. Shapalaq urǵanlardıń kreditin úkimet tólep jawıp tastaǵay-dá, ilayım. Shapalaq urǵanlar Nókisten tórt, Tashkennen eki, Moskvadan bir komnatalı naq pulıńızǵa jay alǵaysız-dá, ilayım. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Raxmet, tórde bir baylar otır ma dedim, ulıwma shapalaq. Qoyshı, tandır shıǵır, usınıń gápi ne boladı dep otırǵan shıǵar. Oy, aynanayın tuwısqanlar, Allanıń ǵáziynesinde hámme nárse bar. Al, qulım dese, dem de beredi. Durıs emes pe, apa, Quda qálese? Biziń jas úlkenlerim, apalarım bir jaqsı tilekler ayttı, niyetler ayttı. Bárshe-bárshesi qabıl bolsın. Usı qara jerdi qayra-qayra basıp, tek usılardıń jaqsı kúninde kórisiw bárimizge násiyp ete bersin. Jáne de usı jerde meniń jas úlkenlerime qarap óte bereyik pe? Qáytemiz? Ay, birew xabarlasıń maǵan. O, qudaǵay, men лишний alıp qoyıppan, o ekewińizdi keyninen ayttırajaqpan. Uldı tuwǵan, qızdı tuwǵanǵa keyninen, sál aqsaqallar berman shaqırlań, endi kim, o, mına Aqtawdan kelip otırsız, ya? Siz Aqtaw qalasınan kelip otırsız, ózimniń tuwısqanım, bawırım dep, sol Aqtaw qalasınan kelip otırǵan Ashpaǵa bere bereyik pe tilek náwbetti? Á? Sińlisi. Aha, boldı. Raxmet, bereket tabıń. Báribir sırttan kelgeni bilinip tur ǵo, kóresiz be? Svejiy bolıp tur ǵo, raxmet. Ay, appaq bolıp, bizler júrmiz ǵo awılda. Qap-qara, shor-shor, ushıq-ushıq bolıp. Raxmet, saw bolıń. Aqtawdaǵılar aman otır ma, jaqsı ma bári, bári tınısh pa? Aman-esen sharshamay keldińiz be? Bir jaqsı tileklerdi kelin kúyewlerge qabıl alamız. Iya, salamatsızlar ma, qonaqlar? Quwanıshlarıńız benen bólisip jatırsıńlar. Raxmet. Mine, Tilep penen Lizanıń quwanıshına bólisip jatırsıńlar, qudaǵıy. Jaqsı jerdiń qızın aldıńızlar. Mıqtı, tárbiyeli, oqıǵan, toqıǵan, bári zattı biletin qızdı aldıńızlar. Ókinbeysińder. Iya, eki jasqa baxıt tileymen. Sińlim, aynalayın, baxıtlı bol, deniń saw bolsın, eneńniń aldında ádemi, áke-shesheńniń bergen tárbiyelerin arı qaray jalǵastır dep aytamın. Iya, raxmet, kóp sóylemey-aq qoyayın. Analardıń birge tuwǵan bawırısıń, naǵashı, jiyenlerdiń súyenetin tawısıń sen, naǵashı. Sender Oy, raxmet, bereket tabıń. Mına sóylegen kisiniń ózi mınadan jetip otır, bereket tabıń. Oy, ponyatkanı chyotkiy beredi ekensiz ǵo, tochnıy tiyetin, tiyetin qılıp. Raxmet, bereket tabıń, raxmet, aman bolıńlar. Áne, aytqanıńız kelsin, Quda qálese, siziń ellerge barsaq hám, sol Quda qálese, toylarǵa barıw bárimizge násiyp ete bersin, aǵayin tuwısqanlar. Márhamat, jáne de tilekler náwbeti. Áwele, assalawma áleykum. Mına toy miymanları, bárińiz jıynalıp otırǵan, hámmeńiz hám úyine barsaq, usınday jaqsı kúnlerińizge, toylarıńızǵa, quwanıshlarıńızǵa bara bereyik. Qudayım, qudalıǵıńız mıń jıllıq bolǵay. Mına qarındasımız Tursınay, Sanjar, baxıtlı bolıń. Qudayım, ómirde súrnikpeń hesh waqıtta. Sol, oń bolsın hámmeńizge. Raxmet, Alla aytqan tilekler, niyetler bárshe-bárshesi qabıl bolsın. Endigi tilek náwbetti biziń apalarım ba, jas úlkenlerinen bir jaqsı tileklerdi qabıl alamız. Assalawma áleykum. Mına toyǵa kelgen miymanlar, quda-qudaǵaylar, tórdegi ornıńız oń bolsın. Mine, búgin inim Quraldıń, Biybigúldiń balası Sanjar menen Tursınaydıń baxıt toyına kelip otırsız. Eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Ata-anasına, eline xızmeti buyırsın. Qudaǵay, sizge kúyew bala qutlı bolsın. Biybigúl, sizge kelin oń bolsın. Usılar ónip ósip, úbirli-shúbirli bolǵay. Hámme waqıtta usınday jaqsı kúnlerińizde, jaqsı niyetlerińizde tilek aytıp júre bergeymiz. Baxıtlı bolıń, inim. Assalawma áleykum, búgingi toyǵa jıynalǵan tuwısqanlar, qurbı-qurdaslar, qońsı-qobalar, aǵayinler. Xosh kelipsizler. Búgin mine aǵamnıń shańaraǵında, jeńgemniń shańaraǵında mine gúmbirlegen toy bolıp atır. Toyları qutlı bolsın. Mına inim menen kelinim baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Aǵamnıń kórmegen qızıǵı usı. Inim ózine ónip ósip kóbeye bersin, baxıtlı bol, inim. Raxmet. Raxmet, Hajıpa, aytqan tilekler, niyetler, jılamańız. Alla taalam jılatpasın. Tek jılasaq, kózimizden jas shıqsa, usınday quwanıshta, jaqsı kúnde kózimizden jas shıqsın, aǵayin tuwısqanlar. Raxmet, hajı apalarımız bir jaqsı tilekler, niyetler aytıp atır. Jáne de biziń Sanjar, Tursınay, jas úlkenlerdiń tilekleri esitilip tur ǵoy sizlerge, ya? Qurı turmań, áwmiyin, áwmiyin dep turıń, yaqshı ma? Oy, marshrut kútip turǵanday tursız ǵoy ekewińiz, yaqshı ma? Sol jerde tap áwmiyin dep turıń. Biziń apam, apa, bir jaqsı tilekler jaslarǵa. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen qonaqlar. Mine, meniń aqlıq qızlarım, balalarım boladı. Úlken balamnıń murındıq balaları. Usı balalarıma dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdi tileymen. Aldımızda aman bolsın. Usı eki jaq, mına quda-qudaǵaylar menen teń kóre bergeymiz usılardıń qızıqların. Qudaǵaylar, usı kelseńiz, jaqsı niyetke toyǵa kele bergeysiz. Mına qáynimniń kórmegen qızıqların Biybigúl, aǵayin tuwısqan hámmemiz teń kóre bergeymiz. Balalarım, qızlarıńız oń bolsın, aldıńızda aman bolsın. Hámme waqıtta usınday toyda oynap-kúlip otıra bergeymiz. Shańaraǵıńızǵa, hámmeńizge amanlıq tileymen. Eki qollarıńızdı stoldıń astına salıp alıp ne isteysizler? Usı bir shapalaq urıp otırsańızdarshı, toyda otqanday. Mariya arman ediń, oh, oh, oh. naǵashı, tańda demi. Aytpaqshı, bir nárseni aytıwdı umıtıp ketippen, meniń hám esim joq ǵo, tandır shıqır. Búgingi toydı Saekey Production tuwrıdan-tuwrı YouTube kanalına, jer planetasına kórsetip atır. Sonıń ushın házir búgingi bolıp atırǵan biziń Sanjar hám de Tursınaydıń toyı pútkil jer sharına Saekey Production studiyası arqalı jer sharına ketip atır, aǵayin-tuwısqanlar. Jáne bir nárseni aytıp qoyayın, biziń qosılıp atqan balalar Sanjar menen jańa Tursınaydıń murındıq atası maǵan aytıp edi. Qaysı stol, qaysı stol qosılıp atqan balalarǵa jaqsı-jaqsı tilek aytsa, 300 000 som naq pulda podarkası bar eken. Mine, murındıq papası ayttı, ya, durıs pa? Durıs pa, murındıq papası? Durıs ǵo, awa. Eplep moynına qoydıq, bilmeymen, áytewir, eplep qoydıq, áytewir. Sóytip, mına muzıkanıń waqtında qaysı stol jaqsılap tancıǵa, muzıkaǵa oynap berse, 500 000 som naq pulda podarkası bar. Durıs ǵoy, ya? Durıs. Ishinen aytıp turǵan shıǵar, Qudaydan tapqaysań, Qudaydan tapqaysań dep turǵan shıǵar ishinen. Eger araqtı iship alıp, nervta oynaytın bolsańız, 1 million shtarapı bar, aǵayinler. Sonı aytıp otırajaqpan, basımdı ashıyıp otırayın. Raxmet, bereket tabıń. Jaqsı otırıń, kewilli otırıń dep atırman, mine. Quda qálese, jáne de tilekler náwbeti usı jerde biziń aqsaqalımnan bir jaqsı tileklerdi, niyetlerdi qabıl alamız. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, qudalar, qudaǵaylar. Mına Sanjar menen Tursınaydıń baxıt toyına jıynalıp qalǵan ekenbiz. Usı eki jasqa dúnyadaǵı bar jaqsılıqtı tileymiz. Ilayım baxıtlı bolıń. Xızmetlerińiz eki jaqqa teńdey bolıp, bárhama quwanıshıńızdı kórip júriwin bizlerge nesip etedi. Raxmet. Jas úlkenlerim, aqsaqallarım bir jaqsı tilekler ayttı, niyetler ayttı. Bárshe-bárshesi Alla dárgayında qabıl bolsın. Jas úlken apalarımnan, aqsaqallarımnan ruxsat sorayjaqpan. Endi men ortaǵa uldı tuwǵan, qızdı tuwǵan eki anamdı sál ortaǵa, aldıǵa shaqırsam, maqul ma aqsaqallarımnan, ya? Keliń. Biziń toy iyesi Biybigúl anam, qudaǵay anam, Liza anam, mine, uldı tuwǵan, qızdı tuwǵan meniń eki anama qalay sizler qol shapalaq urmaysızlar, aǵayinler? Quda qálese, Biybigúl ana, Liza ana, usılardıń irátin kóriń, jaqsı kúnin kóriń, Quda qálese, miyrimli kelin bolsın, usılardan aqlıq, shawlıq, jawlıq, quwlıq, buwlıq, jatlıq degenler hám bar eken, áne, jetinshi áwlad jatlasıp ketetin. Solardı súyiń, toy-merekeńizge bara almay, solardı baǵa almay, nervshe tiyip, boqqa batıyıp otıra beriń, Quda qálese. Alla taalam sol kúnlerge jetkizsin, Quda qálese. Jılda sizler shashıw bergeysiz, jılda sizler besik ákele bergeysiz, Quda qálese. Sol kúnlerde kórisiw bárimizge násiyp ete bersin. Al, endi uldı tuwǵannan baslaymız ba, qızdı tuwǵannan baslaymız ba? Ha? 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 Sulipa basıp jiberesiz be ekewińiz? Mınan qarasań ǵo, uldı tuwǵannan baslayıq pa, qızdı tuwǵannan baslayıq pa desem, biziń Biybigúl anam ayttı ǵo, men ushın, balam ushın sup-sulıw, ap-aqıllı qılıp usınday qızdı tuwıp berip qoyǵan meniń qudaǵayım aytadı dedi ǵo, masqara. Sol gáptiń bárin házir sóylesip tasladıq ǵo bizler, ne, házirine raxmet. Bereket tapsın, onda wádege opa, márhamat, qudaǵay anam, Liza anamnan balalarǵa bir jaqsı toy tileklerin qabıl alamız. Assalawma áleykum, mına toyǵa jıynalǵan miymanlar. Mine, búgin qudaǵayımnıń, qudamnıń shańaraǵında ullı toy, balalarımnıń baxıt toyı. Mına qızım menen kúyew balam baxıtlı bolǵay, ózlerinen ónip óskey, úbirli-shúbirli bolǵay. Qudayım usılardıń jaqsı kúnlerin kóriw bizlerge nesip etkey. Sizlerge de sol tileymen, usınday kúnlerge jetkeriw hámmege nesip etsin. Sol shańaraqlarıńızda toy, júrgenlerińizde jaqsı kúnlerde júre bergeysizler. Sol balalarım baxıtlı bolıń, ózlerińizden ónip ósin. Bárine raxmet, mama. Bárine raxmet, mama. Raxmet, Liza ana, aytqan tilekler, niyetler, bárshe-bárshesi qabıl bolsın. Qızım, qızım qızıqtı, qızımnıń jolı uzaqtı. Sorap keler 40 kisi, alıp keter nesip etken bir kisi degen usı kisi boladı. Endigi tilek náwbetti biziń Sanjardı aq juwıp, aq tarap usı kamalǵa jetkergen anam, teberik anam, toy iyesi Biybigúl anamnan balalarǵa bir jaqsı toy tileklerin qabıl alamız. Assalawma áleykum, toyǵa jıyılǵan miymanlar, toyshı qáwim. Búgin mine meniń ulım Sanjar, qızım Tursınaydıń búgingi ómirindegi eń bir quwanıshlı toyına kelip jıynalǵan ekensiz. Sol Hámmeń aytqan tilekler Alla taala qabıl etsin, tilekler orınlansın, balalarıma óssin, ónsin, úbirli-shúbirli bolsın, eline, xalqına bir miyrimli, hadal etkendey perzent bolsın. Quda-qudaǵayım menen ózlerimizge bir miyrimli, hadal perzentler bolıp jetilissin. Toyım toyǵa ulasıp, mına toyǵa jıyǵan miymanlardıń barlıǵınıń shańaraǵında jaqsı niyet, toy, jaqsı kún kóp bolsın. Qatnassaq, hámiyshe jaqsı niyet, jaqsı kúnlerge qatnasqaymız. Mına toydı jazda bergen bárhalla jazbay bersin. Báhárde bergenler bárhama bersin. Qısta bergendi qıspay bersin. Gúzde bergen toydı úzbey bersin. Toyımız toyǵa ulassın. Álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Raxmet, Biybigúl ana, Liza ana, bir jaqsı tilekler ayttıńız, niyetler ayttıńız, bári qabıl bolsın. Endi mınanday qılamız, kórgen kórsin, kórmegenniń kózi shıqsın, tandır shıqqır. Eki qudaǵay qol ustasamız, Alla taalamnan neshe aqlıq sorasańız, qushaqlasıp, bir-birden súyesiz qáne, bilemiz qáne. Al, kettik qáne. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, áy, 10! Alla taalamnan 10 aqlıq soradı ǵoy, masqara. Xabarıńız joq sizler, ele jumıslarıńız mınadan bolıp tur ǵoy sizlerdiń. O, mına jaqta plandı dúzip qol qoydırıp atırmız bizler. Sizler, ey, tura beriń. Mınadan ǵoy jumısıńız sizlerdiń. Raxmet, Quda qálese. Alla taalam sol kúnlerge jetkizsin. Siziń úyińizge kelsek, oybey, usılardan tuwılǵan balalar, Quda qálese, el basqarǵanda eldi izinen ertkendey azamatlar bolsın, adamlar aytsın, astawfirullah, mınaw kimniń tuqımı, kimniń áwladı, kimniń balaları degen gezde, áne, sizlerdiń usınday jaqsı atıńızdı shıǵaratın Allanıń súygen perzentleri bolsın, Quda qálese. Analarıma raxmet, óz orınlarıńızdı iyeleń. Jáne de tilekler náwbeti búgingi qosılıp atqan biziń Sanjar hám de Tursınaydıń murındıq ata-anası, biziń Baqbergen hám de Biybixatshalardı ortaǵa mirát etsem. Ekewińiz bir jerde turıń, bir jerge keliń, jaqınlań bir-birińizge. Ne, urısıp júrgen joqsız ba ekewińiz eki jaqta? Bir jerde turıń, raxmet, bereket tabıń. Ekkende joq, tikkende joq, qırmanda tayın degen usılar ǵoy, áne. Áne dey bir balanı ósirip, asırap dep ákeledi, tappa-tayındı alıp, erteń maqtanıp otıradı ǵoy usılar, ne, meniń balam, meniń balam dep, ne, raxmet, bereket tapsın. Álbette, házillesip atırmız. Baqbergen, Biybixatsha, jáne bir márte toylar oń bolsın, perzentlerge, balalarǵa bir jaqsı toy tileklerin qabıl alamız. Assalawma áleykum, aǵayin, tuwǵan-tuwısqanlar, jora-joldaslar. Mına búgingi sebepshi sol balalarımız ǵoy, baxıtlı bolsın. She, qosılıp atqan balalar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Sol qatnassaq, usınday bir jaqsı niyet, bir jaqsı kúnlerde qatnasayıq. Toylar oń bolsın hámmeńizge. Raxmet. Murındıq atasınıń stolı, shapalaq qayda? Ana stolı ma? Eki stolı ma? Raxmet, bereket tapsın. O, eki stol bolıptı ǵoy, уже murındıq. Al, yaqshı, raxmet, bereket tapsın. Endi kóp adam bilmeydi, bilgen biledi, bilmegen bilmeydi. Murındıq atası Baqbergen biziń onsha kóp ómirde sóylemeydi, aǵayin-tuwısqanlar. Túsinseń, kózime qarap túsinip al deytinlerdiń ǵana, sóylemey azap beretinler boladı ǵoy. Tap sondaylardıń birewi, mine, kózine qarap túsinetin, mine, qasında turıptı. Endigi tilek náwbette qosılıp atqan balalardıń murındıq anası Biybihatsha, bir jaqsı tilekler ózińizden. Ne deymiz? Assalawma áleykum, mına toyǵa jıynalǵan aǵayin-tuwısqanlar, qońsı-qobalar. Mına keshte berip atqan toyıńız oń bolsın. Mına balamız benen qızımız ózlerinen ósip ónsin. Úbirli-shúbirli bolsın. Mına júzimdey sayalı, miywalı bolsın, gújimdey miywalı, sayalı bolsın. Mına aldımızda oynap-kúlip júre bersin, densawlıqlarıńız bekkem bolsın. Ne deymen, aldımızda oynap-kúlip júre beriń. Mına endigi jılı besik shashıw dep otıra bereyik. Oń bolsın jáne bir márte toylarıńız. Pul tabajaq, mashın alajaq, sáwlim jay salajaq. Raxmet, oy, Qudayım qosqan eken-aw, mınaw sóylemeydi, anaw sóyley beredi. Raxmet, bereket tapsın, aman bolsın. Ne de bolsa aman bolıń, saw bolıń. Hámme aytıldı ǵoy jaqsı tilekler, niyetler. Endi, ata-analar, sizlerdiń 1 minut 43 sekund waqtıńızdı alaman. Biziń Sanjardıń jora-joldaslarınan ótinish qılaman, Raxat, shólkemlestirip jiber. Kelin-kúyewlerdiń stolında turǵan shampan vinosın pońq ettirip ashıp, kelin-kúyewlerdiń qollarına uslatıp jiberiń. Ajaǵam menen kisheme qosıq aytaman degen, taqmaq aytaman degen Allanıń bergen ulları, qızları bolsa, berman qarap jiberińler, aǵayinler. I'm a diva. Na, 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 diva is a female version of a hustler. Of a hustler, of a hustler. Diva is a female version of a hustler. Of a hustler, of a hustler. Diva is a female version of a hustler. Of a hustler, of a hustler. Diva is a female version of a hustler. Raxmet. Raxmet. Bir mashın jarısta birinshi orında qanday bolıp, onı. Raxmet, kúydiresiz ǵoy sizler. Raxmet, bereket tabıń, aman bolıń. Bir qız keliw kerek. Qayaqtan keliw kerek? Házir keledi deydi. Aha, boldı, boldı. Aha, baslamay turayıq pa? Aha, boldı. Qattı prikaz keldi, meniń qolıma qattı qaǵaz keldi. Bir qız keliw kerek dedi, Biybigúl, a? Ey, glavnıy ma? O, boldı, boldı. Glavnıy bolsa qoy, tınısh otırayıq, basımızǵa bále bolar, tandır shıqır. Sol kelse kelsin, sol qız. Tap kúteyik, otırayıq. El amor me quema, la música suena, la noche de cristal es bellezza encela. El amor me quema, la música suena, la noche de cristal es bellezza encela. Al. Óybey, janım-aw. Astagfirullah. Al, bir qız kiyatır degenge bir anday birew. Janım-ay, raxmet, aman bolıń, saw bolıń. Al, aǵayin-tuwısqanlar, hámme dıqqatıńızdı berman qaratıń. Meniń qasımda dúnyadaǵı eń krasavica qızlar tur ǵoy, janlarım-aw. Kózlerińizden sizlerdiń, tupay-tupay, janım-aw. Sizlerge salonnıń ne keregi bar? Sizler tábiyiy sulıwsız ǵo. Sheshelerińizdiń qıp júrgeni shıǵar. Istet, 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 istet dep. Yaqshı, raxmet. Bereket tabıń, aman bolıń. Al, birinshi bir tanısıp jiberemiz. Atıń kim? Shahzada. Shahzada. Gúljamal. Gúljamal. Aygerim. Oybey, dawısıńday, Buratinanıń dawısınday bolǵan, kóz tiymesin, janım, deydi, tupay-tupay. Onda siz baslaysız ba? Siz baslaysız ba? Marhamat. Aq kóylekti kiyipsiz, kóylegińiz múbárek, kelin-kúyew bolıpsız, toylarıńız múbárek. Aq sandıǵım ashıldı, ishinen gúlim shashıldı. Ájaǵam menen kishemniń baxıt toyı ashıldı. Aq gúlim sizdiki, qızıl gúlim bizdiki. Ókpelemeń, qudaǵay, endi qızıńız bizdiki. Alma berseńiz jemeymen, banan berseńiz jemeymen. Iyilip sálem bermeseńiz, sizdi kishe demeymen. Astagfirullah. Al, shapalaqtı urıń, qáne, aǵayinler, ey. Janım-aw, boyıń gúktey, boyıńnan úlken zattı ayttıń ǵoy, janım-aw, táwiraq zattı ayt, siyasat hám ketip baratır ishinde, raxmet. Kóz tiymesin, tupay-tupay, raxmet. Seni tınısh qoymaptı ǵoy, tórt kuplet ayttı, kanikulǵa shıqsań hám yadlattı ma saǵan, oy. Ey, gáp joq. Óziń bileseń be, janım, deydi. Raxmet. Al, aytıńız. Dayı, aqsha ber, júzik alayın, kishemniń qolına júzik taǵayın, kishemniń qolı jıltırap tursın, 97-niń balaları qaltırap tursın. Al, al! 97 balalar qaltırap tursın deydi. Raxmet. Aha. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Alma berseń jemeymen, banan berseń jemeymen, maǵan sálem bermeseń, seni kishe demeymen. Ne bále mınalar be? Gil-gil pravasın kachat etip qoyǵan. Janlarım-aw, ne de bolsa yadlatqan adamlar. Raxmet, bereket tapsınlar. Al, Allanıń bergenleri ájaǵası menen kishesine bir jaqsı taqmaqların ayttı. Endi oynap barıp, lentalardı kesip qaytamız. Kettik, qáne. Oynap baramız. Hop! От души я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы навсегда. Raxmet. Biybigúl ana, Liza ana, búgin balalarǵa toyda tek búgin shampan vinosınan gittay, aha, ili, a? Aha, ili, aha, ili, aha. Ha? Boldı, boldı, yaqshı, raxmet. Boldı, boldı, aytıp turamız, raxmet, bereket tabıńlar, salamatlıǵıńızdı tileymiz. Oy, biziń anten qap qoyıptı ǵoy, anten, shashlarıńnan seniń, uy, túrińnen seniń, tupay, tupay, kóz súymesin, al. Ay, a. Aq gúlim ashılsın. Qızıl gúlim shashılsın. Ájaǵamnıń toyında шампанский shashılsın. Janım deydi, tilińnen seniń úydiń ishi menen bir kuplet qosıq eplep ayttıq ǵoy, maması, papası, sheshesi, bári júr ǵoy mına jerde. Raxmet, bereket tapsın, ártewir, qolımızdan kelgeninshe epledik, ayttıq, ártewir. Endi mınanday qılamız, jas úlkenlerim, ata-analarım, bir jaqsı tilekler aytıldı, shampan vinoları ashıldı, endi ásten sawǵa sálemler bolsa barıp, kelin-kúyewlerdi qutlıqlap, tapsırıp, bir jaqsı estelik súwretlerge túsip qaytamız. Jas úlkenlerim aman bolsın, marhamat. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda al meni yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda al meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pisip turǵan jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey-aw. Júziń pisip turǵan-aw jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey-aw. Júziń pisip turǵan jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey-aw. Júziń pisip turǵan-aw jiyedeyin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey-aw. Qaraqalpaq xalıqtıń balası, júrekte qaldı nalası. Waqıt seni uzaq oylasa, háptege toldı-aw arası. Men Qarekeńniń balası, júrekte qaldı nalası. Waqıt seni uzaq oyladım, háptege toldı-aw arası. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalap pisti Gúldana. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalap pisti Gúldana. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalap pisti Gúldana. Yadıma tústi Gúldana, haw, yadıma tústi Gúldana. Sennen shıraylı adam joq, almalap pisti Gúldana. Men seni kúnde de, túnde de saǵınaman. Ayt endi, men saǵan qalaysha jaǵınaman? Kóylegiń jaǵası onday bir kir bolmasa da, sıydıra almay atırman, ne qılaman? Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıq dúnyaǵa qaramadım, qaramadım. Eń sulıw gúl izlep baǵlardı araladım. Men seniń jolıńdı gúl menen kúte berdim. Hey, mıń ótip qasımnan naz etip qaramadıń. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandım. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Raxmet. Raxmet. Aha. Bir súwretke túsip bolǵannan keyin, úsh mama qalsın, biziń Biybigúl anam qalsın, Liza anam qalsın, Biybihatsha murındıq anası qalsın. Qazaqstannan kelgen siz hám qalıwıńız kerek. Aha, aha. Odan keyin tortlardı tayarlap turıń. Házir súwretke túsip bolǵannan keyin Sanjar hám de Tursınay ushın arnalǵan toy tortların mirát etemiz. Raxmet. Raxmet, aman bolsınlar. Endi Sanjar hám de Tursınay ushın arnalǵan toy tortların mirát etemiz. Marhamat. Júrektegi sezimdi ayta almasam nesine, bul muhabbat, bul muhabbat. Júrektegi sezimdi ayta almasam nesine, bul muhabbat, bul muhabbat. Házir saǵan júregimdegini aytam. Shabıtımdı saǵan bir qarasam baytam. Seniń qollawıń men aydı da alıp qaytam. Sensiz atsa kúnim maǵan ol jay tań. Ózińsiz qanshama waqıt qurttım. Óziń menen qanshama nárse uqtım. Usı kúnlerdi berse dep kúttim. Bárinen eń ádem meniń júktim. Seniń kózińde men súyetin qarashıq. Tek ózińe ǵana turadı jarasıp. Ózgertpeydi eshkim táǵdirdi balashıq. Seni maǵan táńir jup qıldı jaratıp. Júrektegi sezimdi ayta almasam nesine, bul muhabbat, bul muhabbat. Júrektegi sezimdi ayta almasam nesine, bul muhabbat, bul muhabbat. Ketpe gúlim, keshir meniń qıyalımdı. Keshir, sensiz ómir súrmes júregimdi. Túnekke aynalmasın bul kúnlerim, meniń muhabbatım. Seni men kóriner ómirim barlıǵı, baǵımnıń qushaǵında jaynaǵan. Sanjar hám de Tursınay ushın arnalǵan toy tortları, marhamat, keldi. Kelin-kúyewler óz qolları menen kesti. Endi berman qarap jaqınlaymız. Sanjar, Tursınay, seniń mamań, meniń mamam degen zat bolmaydı. Usı jerde analarımız, bárimizdiń analarımız bir shetten óz qollarıńız benen paldan tatlı bolǵan analarımızǵa tortlardı inam etemiz. Jumbaqtıń gilti seniń tabanıńnıń astında, Duǵańnıń arqasında baxıt qondı basıma. Men ushın ornı bólek baylıǵımsıń rasında, Anajan, anajan. Hesh qashan qatarımnan kem qılmadıń, Janıma jiger berip nur sıyladıń, Janashır anajan. Ana, ana, jalǵız ana, Jarıq ómir sıylaǵan, Jamanlıqqa qıymaǵan. Ana, ana degen ǵana, Mańlayımnan sıypaǵan, Jıllı kiyip júr balam. Raxmet. Kelin-kúyewler Sanjar hám de Tursınay óz qolları menen paldan tatlı bolǵan tortlardı analarımızǵa inam etti. Endi óz náwbetińizde ómirińiz usı torttay shiyrin, mazalı, tatlı bolsın dep, toy tortların bir-birimizge inam etemiz. Sanjar, Tursınay baxıtlı bolsın degenler, shapalaqtı uramız, aǵayinler. Júregime jazdım seniń atıńdı, Qarashı meniń jazǵan xatımdı, ya, janıńda júr janım seniń jaqsı adam, ey. Raxmet. Endi sizler óz orınlarıńızǵa barıń. Sayat apa, sizge ruxsat, siz endi uzaq joldan keldińiz, bara beriń. Sizler úshewińiz, menmen kettik. Júr. Sizler menen ele isleytin jumıslarımız bar. Berman keliń, úsh mama, berman keliń. Kele jatsań kóshede kóńlim tasıp, Bir sulıw qız keledi-ay kerden basıp. Jedelletip janına barǵanımday, Sóz tabalmay aytıwǵa qaldım sasıp. Oypırmay, sol qızǵa-ay qaraxat kóz. Raxmet. Biybigúl ana, Liza ana, Biybixatsha xanım. Jáne bir márte toylar bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Usılardı, Allanıń bergenlerin qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqtırmay, kókke kótersem kún tiyedi, jerge túsirsem shań tiyedi dep, Allaǵa shúkir, usı kúnge, usı dárejege ap keldińler. Birinshi náwbette Allaǵa shúkir, ekinshi náwbette meniń usınday teberik analarımnıń barına shúkir. Aytadı ǵo, analar deydi, men anamdı deydi, erip baratqan shayǵa salınǵan nabatqa usataman deydi. Perzentlerimniń ómiri tatlı, mazalı bolsın dep, ózleriniń erip baratqanın bilmeydi deydi. Búgingi óziniń baxıt toyında, baxıt keshesinde Sanjar hám de Tursınaylardıń atınan analarımızǵa óz qolları menen gúl inam etemiz. Tabıslarım tek sen arqalı, Alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, Anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, Bawrı qum bop shókkenler az ba, Mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, Balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, Anajanım, barıńa shúkir. Ortamızdı toltırıp oynań, ana. Búgin toyım zor qılıp oynań, ana. Mehri dárya jánnetim oynań, ana. Ana janım, ana. Ortamızdı toltırıp oynań, ana. Búgin toyım zor qılıp oynań, ana. Mehri dárya jánnetim oynań, ana. Ana janım, ana. Perishtemsiz, mehribanımsız, Ana, búgin aytpasam bolmas. Siz dáwletimsiz, siz áwmetimsiz, Qosıq qılıp aytpasam bolmas. Dúnyadaǵı eń bay adamman, Raxmet. Analarım, perzentlerińiz qollarıńızǵa tapsırǵan gúldey hámiyshe ashılıp, sulıw bolıp solmay, tek usılardıń jaqsı kúnin, jaqsı niyetin kóre beriń. Baxtımızǵa usınday teberik analarımız aman bolsın. Biymálel endi qonaqlarǵa qarasańız boladı. Raxmet. Endi, aǵayin-tuwısqanlar, toyxanadan bir usınıs túsip atır. Búgingi toy iyesi marhum Quralbay aǵamdı usınday jaqsı kún, jaqsı istiń basında bir eske alajaqpız, aǵayin-tuwısqanlar. Ulları, qızları tárepinen, perzentleri tárepinen tayarlanǵan bir jaqsı estelik súwretlerimiz bar eken. Marhamat, toy iyesi marhum Quralbay aǵamdı usınday jaqsı kún, jaqsı niyette yadqa alamız, aǵayinler. Eseme she, bir janıp, bir kúyip, tek endi qızıǵımdı kórsetermedim. Kóp edi ármanım, saǵan kep jan jarım, sálem salsa dep edim, biraq úlgermedim. Kóp sózler aytılmadı, kóp sózler aytılmadı, qushaǵıma qısıp aytar edim bárin. Bul endi usı tusta, qattı bir saǵınıshta, ayta almaǵan sózlerdi aytatın bir ánim. Men shınında maqtanam sendey erdiń ulı bolǵanıma. Hár sózińdi jattaǵan men de aytıp berermen ulıma. Alǵıs aytam biz ushın otbasıńa qurǵan qorǵanıńa. Usı bir sózlerdi aytıw burın sonsha qıyın bolǵanıma. Áke, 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 seni jaqsı kórem. Áke, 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 seni jaqsı kórem. Bolsa da eshtemen, ákesiz óspedim. Erkeledim, erjettim, kóz aldıńda shúkir. Anashım da jalǵız bolmaǵanına alǵıs. Barlıq qıyındıqqa tóze aldıń da shúkir. Raxmet. Meniń ákem. Ákemizdiń ruwxları shad bolsın, jatqan jerleri jánnette bolsın. Toy berdim, dushpanım keldi, súymegen súygenim keldi, saǵınıp jılaǵım keldi, ákejanım, kelmedińiz. Átteń, Allanıń isi, aǵayin-tuwısqanlar, bendesiniń qolınan hesh nárse kelmeydi. Aǵamızdıń, Quralbay aǵamızdıń jatqan jeri jánnetten bolsın, torpaqları torqa bolsın. Búgin Alp aspanlarımızda tóbemizden ushıp, ullarınıń, shańaraǵınıń, qızlarınıń usınday kúnge, usınday dárejege jetkenine ruwxları shad bola bersin. Alla taala ómirimizdi uzaǵınan bersin, aǵayinler. Endi, aǵayin-tuwısqanlar, biziń Qarekeńniń toyları ayaq oyınsız, saz-sáwbetsiz bolmaydı. Atam qaraqalpaq aytadı ǵo, saz bilen sáwbetti yalǵan demeńler, Adam ata biná bolǵanlı bardur. Abıl-Qabıl anasınıń qarnında, olar hám dúnyaǵa kelgende bardur, dep, búgingi toy iyelerin qutlıqlaw ushın ájayıp talant iyesi, Nókis qalasınan kelip otırǵan Tańatar Abatbaevtan bir jaqsı saz-sáwbetlerdi qabıl alamız. Marhamat, qol shapalaqlar astında toy iyelerine bir jaqsı sawǵa sálemleri menen Abatbay. Assalawma áleykum, toy miymanları. Minekey, búgin ustazımız Biybigúl apamızdıń shańaraǵındaǵı toylar, qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolsın. Qala berdi, minekey, joramız hám qurdasımız Biybipatsha menen Baqbergenniń murındıq balalarınıń toyları qutlı bolsın. Usı toyǵa arnalǵan bir ájayıp sazlı sáwbetlerimizdi sizler ushın arnaymız. Marhamat! Toylar toylarǵa ulassın! Hey! Bársheni oyın-zawıqqa mirát etemiz. Baqbergen hám de Biybipatsha qurdasımızdıń shańaraǵınıń atlarınan. Hey! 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 Qáne ketsek alıslarǵa jollar alıp, bizler bir jaq dúnya, bir shetlerde qalıp, ıshqı baǵlarınıń shámenzarlarında tursań aq bilegińdi moynıma salıp. Qáne ketsek alıslarǵa jollar alıp, bizler bir jaq dúnya, bir shetlerde qalıp, ıshqı baǵlarınıń shámenzarlarında tursań aq bilegińdi moynıma salıp. Sharshamayman kútip táǵdirdiń sıyların, bolmaǵayman seniń kewiliń biyzarıń. Bir kórmesem seni, saǵınıp ózińdi, hámmesinen artıq maǵan sol diydarıń. Ustazımız Biybigúl apanıń toyları toylarǵa ulassın. Hey! Qáyteyin qıyallarım ózińde qalǵan, qap-qara kózleriń júrekke ot salǵan. Aytsam shının qızǵanaman men seni, hátte saǵan qarap esken samaldan. Qáyteyin qıyallarım ózińde qalǵan, qap-qara kózleriń júrekke ot salǵan. Aytsam shının qızǵanaman men seni, hátte saǵan qarap esken samaldan. Sharshamayman kútip táǵdirdiń sıyların, bolmaǵayman seniń kewiliń biyzarıń. Bir kórmesem seni, saǵınıp ózińdi, hámmesinen artıq maǵan sol diydarıń. Sharshamayman kútip táǵdirdiń sıyların, bolmaǵayman seniń kewiliń biyzarıń. Bir kórmesem seni, saǵınıp ózińdi, hámmesinen artıq maǵan sol diydarıń. Salamat bolasızlar. 71-lerdiń atlarınan qosıqlarımız, marhamat! Yur aylanıp ádirge, kelemiz birge-birge. Yanıńdan ketkim kelmes, vay-dod, cho'milib opsan adirga. Mast ayladi, sarmast ayladi, meniń yurak ginamga ishqni joyladi. Voy, mast ayladi, sarmast ayladi, meniń yurak ginamga ishqni joyladi. Toylar toylarǵa ulassın. Hey! Chiroyda sen tengi yo'q, endi halovatim yo'q. Bu nima yurish endi? Voy-dod, ko'ylagingni yengi yo'q. Mast ayladi, sarmast ayladi, meniń yurak ginamga ishqni joyladi. Voy, mast ayladi, sarmast ayladi, meniń yurak ginamga ishqni joyladi. Ohay! Murındıq atanıń húrmetlerine qáne. Yanoqlaring qip-qizil, dudoqlaring qip-qizil, jinni qilasan, voy-dod, sal insof qilib suzil. Yanoqlaring qip-qizil, dudoqlaring qip-qizil, jinni qilasan, voy-dod, sal insof qilib suzil. Mast ayladi, sarmast ayladi, meniń 86-lar. Mahabbattıń qúdiret kúshi állenem, eki jastı tabıstırǵan júregin. Jaslıq jalın, asıl árman, aq niyet, baxıt sıylap usınıptı gúlden. Toy ústinde tártibińde, tártibińde, jas jubaylar shad kúlińder, shad kúlińder. Hár salayıq, biy biyleyik, biy biyleyik, jarıqlasın shadlıǵıńde, shadlıǵıńde. Aspanda tırnalar baradı, aylar da jıllarǵa toladı. Jasıń 18-ge tolǵanda, balalıǵıń artta qaladı. 24-ke jasıń tolǵanda, kelin túsiw toyıń boladı. Shaqırılǵan qurbı-qurdaslar toyda oynap riyza boladı. Jılama, mahabbat, jılama, saǵan jılawǵa bola ma? Ekewimizdi táǵdir qospasa, mahabbatsız ómir bola ma? Jılama, mahabbat, jılama, saǵan jılawǵa bola ma? Ekewimizdi táǵdir qospasa, mahabbatsız ómir bola ma? Budur wádeler aytıń, muhabbat baǵdan mo, bunsha shıraylı boylı, almastıń taǵdan mo, bunsha shıraylı boylı, almastıń taǵdan mo. Yaqıda kelmeyin yar, etkende intizar. Yaqıda kelmeyin yar, etkende intizar. Oylap tanamga sığmay, yúrek qıynaǵıdan mo. Oylap tanamga sığmay, yúrek qıynaǵıdan mo. El baxtıga barsızlar, oynaǵın yigit qızlar. El baxtıga barsızlar, oynaǵın yigit qızlar. Çalıp tarın, kúyley qush, dáwrege túsh, dáwrege túsh. Çalıp tarın, kúyley qush, dáwrege túsh, dáwrege túsh. Hey! 71-ler yoshamız, aǵa, qáne, toylar toylarǵa ulassın. Hey! Janonga bordim bir kecha, dil bosib astagina. Jonon yotor noz uyquda, chertdim eshik astagina. Janonga bordim bir kecha, dil bosib astagina. Jonon yotor noz uyquda, chertdim eshik astagina. G'ayra, g'ayra, dam badam, oroli jonimsan mani. G'ayra, g'ayra, dam badam, shirin zabonimsan mani. G'ayra, g'ayra, dam badam, oroli jonimsan mani. G'ayra, g'ayra, dam badam, shirin zabonimsan mani. Janım dep tınam, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Ey, janım dep tınam, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman? Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman? Salamat bolasızlar. Toylar toylarǵa ulassın. Raxmet. Jáne de qosıqlarımızdı Tursınaydıń dayısı Anvar Erkinaydıń atınan toplaymız. Sorawlar boyınsha qosıqlarımız Tursınaydıń dayıları Anvar Erkinaydıń atınan toplaymız. Sorawlar boyınsha qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Sen yoshamız, qáne. Shashıń seniń sulıw-sulıw, taram, taram, oynaǵanda halıń meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın Tursınaydıń bárshe dayılarınıń atınan toplaymız. Tursınaydıń dayısı Anvar Erkinaydıń atınan yoshamız, qáne. Hey! Tursınaydıń dayı-ájapaları Gúlbahar, Sayatxan, Nargizanıń atınan dawam ettiremiz alǵıslarımızdı. Dayı-ájapaları Gúlbahar, Sayatxan, Nargizanıń atınan baxıt tileymiz. Hey, yoshamız, qáne. Tursınaydıń bárshe dayı-ájapalarınıń atınan toplaymız. Hey, yoshamız, qáne. Ho! Tursınaydıń dayı-ájapaları Gúlbahar, Sayatxan, Nargizanıń atınan toplaymız. Hey! Ómir qısqa, ókpelemey, oyna da kúl. Ho, e! Keypiyattı kóterip, tınısh ómir súr. Baxıtlı jasawǵa hámme haqılı. Qayǵı-ǵamǵa muńayma, bermesten túr, júr. Sap-sarı kóylegime meniń daq tiydi me, haw, daq tiydi me? Sup-sulıw kóylegime meniń kóz tiydi me, yaq, sóz tiydi me? Sap-sarı kóylegime meniń daq tiydi me, haw, daq tiydi me? Sup-sulıw kóylegime meniń kóz tiydi me, yaq, sóz tiydi me? Sap-sarı kóylegime meniń daq tiydi me, haw, daq tiydi me? Sup-sulıw kóylegime. Dayı-ájapalarınıń atınan toplaymız. Hey! Sap-sarı kóylegime meniń daq tiydi me, haw, daq tiydi me? Sup-sulıw kóylegime meniń kóz tiydi me, yaq, sóz tiydi me? Jáne de qosıqlarımızdı Sanjardıń jorası Murat Juldızdıń atına dawam ettiremiz qosıqlarımızdı. Sanjardıń jorası Murat Juldızdıń atına toplaymız. Kelbetiń bir kún sıyaqlı qaray beriwge shıdap baǵan juwmaq adam, juwmaq ǵalam. Mahabbattı kóp izlegen táp saǵımnan, endi janım seniń ǵana qushaǵıńnan turaqtaǵan, bir aptaǵa turaqtalan. Ay, sen meniń júregimde óziń ǵana kerek. Ey, ushamız, áne, Sanjardıń jorası. Murat Juldızdıń shańaraǵı atına baxıt tileymiz. Ho, ho. Toylar múbárek bolsın. Ho, he. Álemim, shımbasınday ósken gúlden ádemi. Ishki álemi. Ay, kúnnen ádemi, aydan ádemi, sendey arıw basqa qayda bar edi? Qayda bar edi? Gúl aqbaram. Ho! Murat! Gúl aqbaram, unap qalam, sen saqında jasamashı eń sońında, biraq maǵan, biraq maǵan. Ey! Ho! Aqırda aytam, júregime óziń ǵana keregim. Saǵan gúl aqbaram, zıraqtaram, unatpaǵam, unatpaǵam. Al men saǵan gúl aqbaram, unap qalam, sen saqında jasamashı eń sońında, biraq maǵan, biraq maǵan. Saǵan gúl aqbaram, zıraqtaram, alańdama men eshkimdi jalǵan súyip, unatpaǵam, jılatpaǵam. Saǵan gúl aqbaram, unap qalam, sen saqında jasamashı eń sońında, biraq maǵan, biraq maǵan. Jáne de qosıqlarımızdı Sanjardıń bárshe jora-joldaslarınıń atınan toplaymız. 97, 98-lerdiń atına baxıt tileymiz. Sorawları boyınsha qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Sanjardıń bárshe jora-joldaslarınıń atına baxıt tileymiz. 97, 98-lerdiń atına toplaymız. Ey! Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of the Bible. Sanjardıń bárshe jora-joldasları yoshamız 97, 98-lerdiń atına baxıt tileymiz. Let's go. Shakira, Shakira. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of the Bible. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension. Don't you see, baby, this is perfection. Oh, you know I'm on tonight, my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. The attraction, the tension, baby, this is perfection. Mira, en Barranquilla se baila así. This is perfection. Sing. Jáne qosıqlarımız Sardardıń jorası Pamirdiń atına dawam ettiremiz qosıqlarımızdı. Заходите, здрасте. Sardardıń jorası Pamir jorası atına qutlıqlaymız. Встреча, время забито на 8. Тебя воняет мефом, блядь, иди помойся. Игрушка не детская, нарезаю кольца. Машина немецкая, мотоцикл японца. Отпечатки пальцев никуда не скроются. Барыга не палится, хочешь познакомиться? Стиль Жетысу 3, дом 50. Где-то с панорамы задымил косяк. Подруги танцуют сегодня как хотят. Sardardıń jorası Pamir jorası atına baxıt tileymiz. Ushamız, qáne. Let's go. Спрашивают, что по новостям. Мне Саня отправляет бабки по частям. Стиль. Вон она, тут токсин, но это так сказать. Слева, справа, сука, я попал в тесак. Асха кислый, полный, это dirty sound. Это жесткая химия, this what's up. Она wanna be, be easy. Пара новых кросс. Sardardıń jorası Pamir jorası atına qutlıqlaymız. Пингвин, ас. Не влетаю без резинки, чисто принцип, воу. Скушал вкусный завтрак, созвонил со шприцем, воу. Жалю, как пчела на твоем ринге, воу, воу. Эй, let's go. Стиль Жетысу 3, дом 50. Где-то с панорамы задымил косяк. Подруги танцуют сегодня как хотят. Много индики и пива, пацаны висят. Стиль Жетысу 3, дом 50. Мои братья все летают, нет гуся. С утра ожидаю, что по новостям. Мне Саня отправляет бабки по частям. Стиль. Jáne de qosıqlarımız Sanjardıń kúyew balası hám de qarındası Beknazar ay Azadanıń atına dawam ettiremiz qosıqlarımızdı. Sanjardıń kúyew balası hám de qarındası Beknazar Azadanıń atına qutlıqlaymız. Ey, ushamız, qáne. Baxıt izlep júrgende, kóńilge muń kirgende, jabırqaw júrgende, taptım-aw seni. Sallanǵanda aynalam, óziń jaylı oylanam, jalǵız qalıp qoyǵanda, taptım-aw seni. Sen kerekseń. Sen ǵana kerekseń. Sanjardıń kúyew balası hám de qarındası Beknazar Azadanıń atına qutlıqlaymız. Hey, ushamız, qáne. Kerekseń. Ey, ushamız, qáne. Ózim qalıp bólmemde, adamlardı kórmewge, jalǵızlıqqa kóngende, taptım-aw seni. Qılıǵıńnan qılıp, júregińdi jańǵırıp, súyiw ushın máńgilik taptım-aw seni. Sen kerekseń, sen maǵan kerekseń. Sen aysıń, sen Sanjardıń kollektivi, 14-mektep kollektiviniń atınan dawam ettiremiz qosıqlarımızdı. Sanjardıń bárshe kásiples dosları, aǵalarınıń atınan toplaymız. Aytqan sózleriń ayaǵında. 14-mektep kollektiviniń atınan toplaymız. Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Sanjardıń kollektivi, 14-mektep kollektiviniń atınan toplaymız. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Jáne qosıqlarımızdı Sanjardıń futbol sostavınan Qonıstıń atınan dawam ettiremiz qosıqlarımızdı. Futbol sostav. Biybigúldiń baqshadaǵı baslıqlarınıń atınan toplaymız. Sorawlar boyınsha qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Kúydirip tur urınıp 41 bala. Biybigúldiń baqsha baslıqlarınıń atınan toplaymız. Kúydirip tur urınıp 41 bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq. Hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq. Hay-payıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq. Soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Biybigúldiń bárshe baqsha baslıqlarınıń atınan toplaymız. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Al. Jigit keler alǵan gúllerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Shashımdı tarayman aynaǵa qarap, keledi jigit alǵan gúllerin sanap. Hár kúni bir aywanshıqlar kóshemde, úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq, qılıqları bir túrli. Biybigúldiń bárshe baqsha kollektivin atınan qutlıqlaymız. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Ey, ushamız qáne. Hey. Ho. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań. Jigit bolsań, maǵan jete ǵo, jete almasań. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań. Jigit bolsań, maǵan jete ǵo, jete almasań, qoya ǵo. Jete almasań, qoya ǵo. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq, qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq, qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq, qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq, qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Biybigúldiń bárshe qońsıları, Bozataw kóshe qońsılarınıń atınan dawam ettiremiz qosıqlarımızdı. Qılǵanday qızıl, qızıl. Táriyp kóp ayta beriwge oǵan sózim, sulıw qap-qara kózlim, sulıw qap-qara kózlim. Maǵan maǵan. Biybigúldiń qońsıları, Bozataw kóshe qońsılarınıń atınan qutlıqlaymız. Ey, ushamız qáne. Jere bergim keldi kún sayın gúl oǵan. Kókten suraǵan, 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 janı tap-taza, kúnádan, kúnádan. Kóp qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishtelerdi tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súydim dep quwanam, qattı quwanam. Biybigúldiń bárshe qońsılarınıń atınan baxıt tileymiz. Bozataw kóshe qońsılarınıń atınan ushamız qáne. Ey. Ho. Sulıw qara kózge ashıq boп qalǵanman, sendey átir gúlge. Erkeley salǵanda men odan jeńilem kúnde, teń-teńimen birge. Men seni men birge, birge, birge. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaydım anaǵan, mınaǵan, jasandılardıń ishinde shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súyem dep quwanam, qattı quwanam. Kókten suraǵan, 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 janı tap-taza, kúnádan, kúnádan. Kóp qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishtelerdi tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súydim dep quwanam. Ay, dep. Jáne de qosıqlarımızdı Talǵat jorası atına dawam ettiremiz qosıqlarımızdı. Jorası Talǵattıń atına baxıt tileymiz. Men seni keshire almayman. Мы все оттуда священная мать. Аджара, гучу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бәрі билеп жүр под наш тречок. Сюда билет жоқ, келу керек жоқ, торчок. Будет горячо, если есть чё. What you want, what you want, what you want, what you want. Рэп предполагает понты, рэп предполагает протест. Комп залагает и уйдёт текст, но я не буду полагать, что всё, конец. Догорает мой тест, пиздец, меня накрыло. Охуенный тип, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломинку, как теппет, без него неудобно. Чуешь запах здесь пошлости среди плоскостей комнат. Здесь так пыхают много, будто у всех глаукома. Чё ты, чё, как? Это здесь мрак, чики не брак, чики не брак, чики не клаб, чики хотят, чики любят, хотят, не любят драк, чики не враг, типа fuck up. This is мой сад, сука, сики мой взгляд. This is мой сад. Jorası Talǵat, jorası atına baxıt tileymiz. Танцуют jaslar menen kárim. Здесь бәрі подарок, танцуют jaslar menen kárim. Biz ózimiz подарок, очки не только от жарок. Sanjardıń jorası Talǵat, jorası atına baxıt tileymiz. Yeah, yeah, jazıǵım joq meniń, sen qızım maǵan ǵashıq, men Musa. Двухсотка men ampetem, bir shıqqanda seniń aylıǵıńdı kóterem. Ha-ha, hár bir ene meni ármanday. Aqsham kóp, denem qutaqanday. Ashıy beredi almaǵan unay. Meni mensiz dep sóyle, твою мать. Hero meniki, bul dári-dári. Бит на высоте, не нужны медали, любят на свете. Маски не парим, пáterde jaslar menen kárim. Biz shıqqanda everybody hands up. Túsinbegensiń ba ne? Biz shıqqanda everybody. Jáne qosıqlarımızdı Tursınaydıń sińlisi Nilufardıń atınan dawam ettiremiz qosıqlarımızdı. Sińlisi Nilufar, sińlisi atına baxıt tileymiz. Sorawları boyınsha Xorazm lázimi. Ahey! Ho! Tursınaydıń sińlisi Nilufardıń atınan quplaymız. Qanat jazıp mısalı qush, oynaǵanlar boladı xush. Xorazmnıń lázgisi. Hey! Quyash bilan talashadı, kórgen kózler tamashadı, shoq oynaǵan yarashadı. Xorazmnıń lázgisine shoq oynaǵan yarashadı, ey. Xorazmnıń lázgisine, Xorazmnıń lázgisine. Jayhun keler dilge kóship, tolqın urıp tashıp joshıp, oynasańshı qalbıń qoshıp, Xorazmnıń lázgisine. Hár dil bilan sózleseseń, búlbil bilan kúyleseseń, alaw bolıp oynashasań, Xorazmnıń lázgisine. Alaw bolıp oynashasań, Xorazmnıń lázgisine, Xorazmnıń lázgisine, Xorazmnıń lázgisine, Xorazmnıń lázgisine, Xorazmnıń lázgisine, Xorazmnıń lázgisine. Raxmet, oynaǵan ayaq qollarıń salmasın. Oy, raxmet, bereket tabıń. Biziń Sanjar menen Tursınayǵa jıynap qoyǵan ekensiz ǵoy kúshtiń bárin. Raxmet. O, murındıq atasınıń kollektivi, mına aǵayin-tuwısqanlar, qız tárep, ul tárep, raxmet, bereket tabıń. Áne, oynaǵan ayaq qollarıńız talmasın, bereket tabıń, áne, usınday bolıw kerek, qáne. Ana, kim? Bir eki erkek kerek bolıp turǵan, ana, stoldı berman qarap ákep beretin sawǵa sálemlerdi. Kim, jańa Sanjardıń tuwısqanları, ashpaları bar edi ǵoy, jańa толковый. Ana, podarkilerdi nerge, birewge aytıń da, berman qarap, kitay ne qılıp bersin. Raxmet. Endi mınanday qılamız, aǵayin tuwısqanlar, toyxanadan bir zayavka túsip atır, igra bolsın, konkurs bolsın dep atır. Sonıń ushın bir igra ótkizip jiberemiz. Házir men biraq bir sınap alaman. Sanjar, tek Sanjar degenler bir qol shapalaqtı urıńshı, qáne, men kóreyin. Aha, Sanjardıń ómirlik joldası kelin Tursınay degenler. O! O, bereket tap. Sanjar menen Tursınay bir ómir baxıtlı bolsın degenler urıń! Raxmet. Solay stol-pstol menen kóterip ákeliwdiń ilajı joq pa onı? Qıyın ba? Qıyın ba? Onda bir zat mına jerge, bilmeymen, áke, mına jerge ákep berińshi maǵan. Qaytıp ákelseń, sóytip ákeliń, ózińizdiń jumısıńız. Raxmet, bereket tabıń, aman bolıń. Ákeliń, raxmet. Endi mınanday qılamız, aǵayin-tuwısqanlar, toyxananıń sorawları boyınsha házir men oń tárepti, shep tárepti bir sınap kórmekshimen. Meniń oń tárepim qalay otır, dawıs penen, ses penen, ısqırıq penen bildirip jiberseńiz. Meniń oń tárepim qalay, bar ma? Áne, usı zat kerek ǵo meniń. Meniń shep tárepim bar ma? Raxmet. Men murındıq atasınıń jora-joldaslarına biyshi ketip otırman. Raxmet, aman bolıń, saw bolıń, áne. Abıraydı qoldan bermeń. Mına stol jaqsı qatnasıp otırsız, biziń Qural aǵamnıń qurbı-qurdasları ǵo sizler, ya, raxmet, bereket tabıń. Jaqsı tilekler aytılıp atır, sizler jaqsı otırsız. Raxmet, hámme de jaqsı otır. Endi mınanday qılamız, bir igra ótkizemiz. Sawǵa-sálemler bar. O, bári sıydı ma? Ústine qoya bershi. Bir stulchik penen qoyasız ba, bilmeymen, bir zat qılıp qoyıń ulıwma. Raxmet. Endi mınanday qılamız. Házir oń tárep penen shep tárep jarısamız. Oń tárep penen «Угадай мелодия» boladı, DJ bir muzıka qoyadı. Qaysı qosıq kim aytqan, oń tárep tawa ala ma, shep tárep tawa ala ma? Kóremiz, jarıstırıp, jaqsılap tıńlaymız. Qoldı kóteremiz. Ketti. Birinshi muzıka. Qaysı qosıq? Kim biledi? O! Ha, al. Bul qosıqtı aytpasaq uyat bolatın shıǵar, endi qazaqsha qosıq. «Anashım, shalqıp kúlsem, aldıńda uzaq júrsem» degen qosıq shıǵar meniń oyımsha. Prosto endi aldalǵan bolıwı da múmkin, DJ. Murındıq atasınıń qurbı-qurdasları, shep tárep. Пожалуйста, mine, hesh jerde hesh zat joq. Mine, birinshi bolıp tawǵan murındıq atasınıń qurbı-qurdasları, shep tárep. Anası bar adamlar. Awa, awa, boldı, boldı, bar, bar. Poezd ótip ketti. Uzaqtan keldim, aha. Jat júrsem saǵınarım, jaǵınsam jaǵınarım. Anasım, bir ózińseń tabınarım. Anashım, shalqıp kúlseń, aldımda aman júrseń, júregim jır tolǵaydı, kóńilim ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Janım deydi, shapalaqlar. Raxmet. Qanday aǵayin? Ózim uslayman. Qanday aǵayin? Sanjardıń men klasslas, bir partada otırǵan jorası. Masqara, Sanjar menen 11 jıl birge oqıǵan klasslas jorası eken ǵo. Sanjardıń klasslaslarına qol shapalaqlar. Aha, aha. Asıqpay bara ber, asıqpay bara ber. Raxmet, bereket tap. Alıstan keldim degenge bir Qońırattan kelgen shıǵar dep edim ǵoy. Áne jerden kelgen eken ǵoy, raxmet. Ay, bereket tapsın. Aman bolıńlar. Aja, qaytıp baratırsız ba? Aha. Boldı, boldı, raxmet. Bereket tabıń. Al, sonıń menen, Qudayǵa shúkir, Sanjardıń klası oń tárep bir ochko, shep tárep murındıq atasınıń qurbı-qurdaslarınan bir ochko, Qudayǵa shúkir, bar. Al, usıytip qatnasıp otırsaq, keyingi muzıka. Kettik, tıńlaymız. Qaysı qosıq? Kim bar? Bar, bar, bar. Kiyatır, kiyatır, kiyatır. Mına qız, mına qız, mına qız. A, boldı, boldı, házir, házir. Bilip alayın, bilip alayın, bilip alayın, bilip alayın. Oy, qoy, oy, oy. Murındıq atasın maqtasam, mınaw qılıshın súyrep keldi ǵoy уже maǵan, ne? Soyıp taslayman, soyıp taslayman dep. Oy, basıma gilgiy mınanday zombilar tur ǵoy meniń aldımda, ne? Qabaǵın úygenler gilgiy, óybey, bir ırjıyǵan birew shıqpadı ǵoy meniń aldımnan gilgiy. Bolmaydı ǵoy, bolmaydı, boldı, alıp taslaymız, boldı, raxmet. Boldı, toqtat, boldı, kerek emes, Andreshka. Mına súlgiń menen qosılıp bılay shetke shıǵıp turshı, brat, raxmet, bereket tap. Arman ketshi, raxmet. Aman bol. Qayaqta jańaǵı? Kesh, óybey, raxmet, raxmet. Aha. Kórdim, qaldım hayran-aw, Mákkajannan ayara. Tuwrań qollan biz ele, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, Mákkajannan ayara. Tuwrań qollan biz ele, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, Mákkajannan ayara. Tuwrań qollan biz ele, jabısqan sen jayrana. berman kelshi, ne qılamız. Qashıp-qashıp júre beremiz endi, ilajı joq. Sizlerge de ańsat emes, bılaylap otırıp. Qanday aǵayin? Tursınaydıń bólesi. Tursınaydıń bólesi. Qudasha qızǵa qol shapalaqlar, aǵayinler. Пожалуйста, пожалуйста. Usınday adamlar kerek ta, usınday, jańa mınandaylar, men hám ózim hám bolaman, onday. Kerek emes, maǵan azan bermeń onday zatlardı. Maǵan mushın túyip júr, bilmeymen, astagfirullah. Ya Alla, aman-esen úyime qaytqayman da, Quda qálese, ya Alla, Quda qálese. Al, sonıń menen, tak, oń tárepte bar ochko, shep tárepte bar. Keyingisi, tıńlaymız. Aha. Al. Kelseyshi, bılay qarasayshı xalıqtıń betine. Kelseyshi. Qaysı kino? Nikulin. Nikulin degen kino emes. Qaysı kino? Anajan, Anajanım. Anajanım degen kino eken. Mına kino Anajanım degen kino eken. Házir bilip atırmız ǵoy, astagfirullah. Kesh bar ma? Белая рука degen. Белая рука degen kino eken. Aha, masqara. Alik aǵa, bizden Oxan. Пожалуйста, mine. Shurik. Berman kel, berman kel, berman kel, berman kel. Shurik degen, aha, aha, qaharmanı, biraq Кавказская. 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 Кавказская пленница. Пленница, shapalaq, aǵayinler. Qanday aǵayin? Aǵayin emespen men. Aǵayin emespen deydi. Kimseń? Jorasıman. Kimniń? Sanjardıń. Qudaydan tapqaysań, Sanjardıń jorası! Shapalaqlar! Usınday qılıp точныйın aytıw kerek ta, mına jigitlerden ótinish. Mına 17 bolıp atqanlar, otırıńshı orınlarıńızǵa, ya. Bolmasa qapı ilik emes ǵoy, ashıq ǵoy, ya. Kete ber, nesi bar, kún jaǵı, mashina, taksi shaqır, ket te qal tandırshıǵa. Otırasań ba, sol jaman kórinip. Erteń mınanı kóriw-ám bar ǵoy, erteńine mına zattı ne, kóriw-ám bar erteń. Raxmet, bereket tapsın, aman bolsın. Tak, jáne birewin qoyshı, qáne, kóreyik usı. Bar ma? Maǵan ber endi. Yuriy Shatonov. Aha, Yuriy Shatunov, «Ласковый май» qosıǵın aytıp bershi. Ey! Bol. Bara ber, ornıńa bara ber, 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 ornıńa bara ber. Bar ma, tolıqtıratın bar ma? Bar ma tolıqtıratın? O, ana ashpam, toqta, ana ashpama barayınshı. Tak, aha, kim aytqan? Юра Шатунов, «Седая ночь». Пожалуйста, «Седая ночь». И снова. Седая ночь, я только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь. Raxmet, durıs ayttıńız. Oy, aq kókirek sada xalqım-aw, oń sol izin jibere berseń boladı ǵoy. И снова седая ночь, канализация, вулканизация dep jibere berseyshi, oń tekstin kim sorap atır deseń, tandır shıǵır-aw. Raxmet, qanday aǵayin? Mına murındıq atası menen anasınıń qońsısıman. Murındıq atası menen anasınıń qońsısı. Murındıq ata-anaǵa shapalaqlar bolsın. Ha, raxmet. Tiye bersin, Yuriy Shatunov basın bir kóterip taslap qoyǵan shıǵar, Shımbaydan esiledi ǵo meni dep. Raxmet, áy, bereket tabıń, aman bolıń. Áne, usınday bolıw kerek. Kórdiń be, tekst degendi taq, taq, taq etip aytıp tasladı ǵo. Bereket tapsın. Al, tak, mına jaqtan jańa maǵan vızov bolıp atır edi, ókpelep atır edi. Tak, keyingi bir muzıkanı qoyshı qáne. Qaysı qosıq? Qaysı qosıq? O, o, kel, kel, kelemiz. O, kel, kelemiz. Aha, kel. Ana, mına ortaǵa shıqpasaq, shette qasqırlar júripti, qasqırlar júripti. Aha, tanısamız. Men Biybigúldiń dayısınıń qızıman. Gúlchehra atım. Qanday qosıq? Aqsúńgil. Aqsúńgil degen qosıq, aha. Qanday qosıq? Kim biledi? Aysáwle. Bir kuplet. Aqsáwle. Bir kuplet, bir kuplet. Bar ma? Kupletin aytatın bar ma? Podarka berem. Ay, Aqsáwle. Masqara ne bolıp ketti mınaw? Aqsáwle qosıǵı. Men de seni. Astagfirullah. Ne qılmaydı deyseń ǵoy, ana bir zat, ya. Ay, men ana stolda bir meniń apalarım bar da, sol stolǵa barǵım kelip tur da. Bir podarkanı alayıq, bara bereyinshi qáne, kóreyinshi qáne. Al, keyingi qosıq, kettik qáne. Bar ma? O, o, o. Qızıl kóylek, qızıl kóylek. Berman jaqınlash, berman jaqınlash. Shıǵısh keńshilikke. Raxmet, bereket tabıń. Al, berman qarap kelemiz. Birinshi tanısamız. Atım Qırmızı. Toyxanaǵa? Tursınaydıń kollektivi. Tursınaydıń kollektivi bolǵanda qayerde isleysiz? Baqshada. O, baqshada ma Tursınay? Baqsha kollektiv bar ma? Aha. Jańa qaysı qosıq edi? Aydınlar. Пожалуйста, bir kuplet. Eslep seni úyden shıqtım dalaǵa, áste keldim teńiz boyın jaǵalap. Kún batsa da tınbay ushar shaǵala, yar kórinbes alıslarǵa. Ádemi qatın ekenseń. Baqsha kollektivke shapalaq! Raxmet, ekewi-ám saǵan, sol tınısh otırayıqshı, tandır shúkir. Bereket tapsın, aman bolıń, abaylı bolıń. Aha. Так, sizler izimizden erikpese qorqa beretin boldım ǵoy, izimnen basqa birew júr me eken dep. Al, keyingisin tıńlaymız. Al, kettik. Bar ma? Mine, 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 boldı. Mine, mine. Sizlerdiń qásiyetińiz joq eken, juwırıp kele beresiz. Birewin aldıńız, ekewin aldıńız, qoya qoyıńızshı endi uyattı. Basqalar hám alsınshı berman. Al, tanısamız. Atım Nilufar, Tursınaydıń nesi, sińlisi. Nilufar, Tursınaydıń sińlisi. Aha, qanday qosıq? Gúlnaram. Bir kuplet. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam menen salam, meni sen aldama. Qustay ushıp baram, súydim seni, Gúlnaram. Qudashalar! Janım Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam menen. Sen Tursınaydıń sińlisi, ya? Qálegenin alshı endi, saǵan uyattı bizlerdiń ápergenimiz. Qálegen, sen qudashasań, haqıń bar seniń alıwǵa. Qálegenińdi alshı. Пожалуйста. Qálegeniń. Oy, sayladıń ǵo sen hám, sayladıń ǵo. Alsa birewin alıp ket, al, qálegen, нормально birewin al. Oybey, onı al, ne qılayın dep eń, onı ózim hám bere alatın edim ǵo, onı ózim hám bere alatın edim ǵo. Oy, moshinanı alıp ketsem boladı ǵo. Qudashalarǵa qol shapalaqlar. Kitay jılısamız, jılısamız, júrip, júrip oynaymız. Al, keyingisi qaysısı? Bar ma? Qaysı qosıq? Ha? Janım dep Gúlnaram. Ya, qoyǵa, ol emes-aw. Ay, ertelew qaytaman-aw, men qaytaman-aw, qaytıp ketemen. Boldı, boldı. Так, basqasın qoyshı, qoyshı, tandır shıqır. Ol Gúlnaraǵa usamaytın qosıq qoyshı, basqasın. Jiber, jiber. Bar ma? Qaraqalpaqsha. Bar ma? O, o, o. Bilezigimdi alǵan jigit, alǵanlar bersin bilezigimdi. Mas. Suw boyına barǵan jigit, suwǵa názer salǵan jigit, alǵanlar bersin bilezigimdi. Ay, raxmet, ay, bereket tap, bereket tap. Qanday aǵayin, qanday aǵayin? Sanjardıń ájapasıman. Точно ma, sen oylanıńqırap ayttıń ǵo. Dayı ájapasıman. Sanjardıń dayı ájapası ma? Dayılar bar ma, Sanjardıń dayıları? Qoymaytın bále ekenseń sen. Tandır shıqır. Al, sonıń menen saǵan ne berse eken, Sanjardıń dayıları bolsa, bola ma? He? Podarka ma? Ishine qarap, podarka almayman degenińiz? Oybay, kóziń mına jaqta tur ǵoy, sen qaray bermeseyshi bu jaqqa. Basqası. Má, plyus qosıp bereyin. Dayılar bolǵannan keyin, пожалуйста. Shapalaqlar dayılarǵa. Shataq eken ǵana onı. Yaq, bizler almaymız, dayılar ǵoy, tuwısqanlarımız, men almayman, qaysısın alayın dep alıp ketip baratır. Ay, qatırasız sizler. Dayılar, haqıńız bar, dayılar, sizlerge полный положено, sizler dayılarsız sebebi. Raxmet, bereket tabıń, salamatlıǵın tileymen. Endi mınanday qılayıq, mınanday qılayıq, tak. Birewin qoyshı, yaqshı, kóreyin, házir mine tınıshlandı ǵoy, Quday. Al, qaysı eken o? Qaysı eken o? Qaysı eken o? Qaysı eken o? Qaysı eken? O, kel, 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 пожалуйста, aha. Brilliant qol. Бриллиантовая рука, Леонид Гайдай, aha, bárimiz áytewir túsindirdik ǵo saǵan, úyińe jazıp jiberdik, xat jiberdik. Qanday qáyin? Sanjardıń bólesi. Sanjardıń bólesi. Podarkalar, qullası, sırtqa ketpeydi deseyshi, óz-ózlerimiz deseyshi. Bir kupleti múmkin ge, помоги мне. Bar ma, joq pa? Yaq. Bólelerge qol shapalaqlar onda, al. Raxmet. Bóleler, qapa bolmaysız, kete beresiz. Shapalaq, tuwısqanlar aman bolsın. Ha, ana толпа, jaman толпа ǵo, biraq ne masqara. Qurı turǵan menen analar ne kóp zattı pitiredi ǵo, men bilip turman ǵo. Oy, ana túrine qarasań, спокойно kórinedi ǵo. Oy, arıslan ǵo, arıslan, jep aladı ǵo. Julıp alatın qıyınlar ǵo analar, ne bilesiz be? Raxmet, bereket. Dayılar, kúlmey-aq qoyıń, sizler hám jaqsı emessiz. Raxmet, bereket tabıń. Bárin bilip otırman ǵo. Al, endi mınanday qılamız, onda mınanday qılamız. Maǵan ishpeytuǵın, shekpeytuǵın, jáne aytaman, ishpeytuǵın, shekpeytuǵın, moynında krediti joq adamnıń ózi joq, Qudayǵa shúkir, házir hámmemiz hám kreditke mınadan kirip otırmız ǵoy, Qudayǵa shúkir, awa. Maǵan oyındı túsinetuǵın, shaqqan qız balalar, qız balalardan kerek. O, erkek, ózim erkek bolǵan menen hám kúydim erkek degen zattan ne. Oy, tap men qatınıńızday, milletińiz barday bolıp kelesiz. Sonıń ushın Sanjardıń komandasına, ájapaları, jeńgeleri bolsın, kollektiv bolsın, parqı joq. Bes adam, kelin Tursınaydıń komandasına bes adam kelemiz, qáne, aǵayinler. Al, qız balalardan. We gon' shut 'em down. Y'all thought we killed 'em with the last one? Remix. DB, Diaz Brothers, Flo Rida, Homeboy, Pitbull, Lil Boosie, DJ Lag. I wanna see you move, move, shake, shake, now drop what your mama said. Move, move, shake, shake, now drop what your daddy said. Move, move, shake, shake, now drop what your sister said. Move, move, shake, shake, now drop. Raxmet. Tak, sizler Tursınaydıń komandası, ya? Sizler Sanjardıń komandası, sizler? Sanjardıń deydi, maǵan Tursınaydıń komandası. Qosıla beriń, kim bolǵanda da parqı joq ǵo. Ha, tap oyaq, oyaqta awa, oyaq hám ashılıp atqan shıǵar, ózi kim shıǵarıp jibererin bilmey otır. Tursınaydıń komandası, ya? Пожалуйста. Kim bar jáne? Kollektiv, jańa baqshı, a? Kel, kel, kel. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Raxmet. Tak, Tursınaydıń komandası úshew, besew tolıq. Давай, ózlerińiz bilip-bilip. Sanjardıń komandası. Сокращение, сокращение. Bes adam qalıw kerek. Сокращение, сокращение. Сокращение, сокращение. Bes adam qalıw kerek. Bes adam qalıw kerek. Сокращение, сокращение. Сокращение. Bilmeymen, bes adam qalıw kerek. Ózlerińiz sheshesiz. Yaqshı, bir adım artqa. Bir adım artqa. Aha. Tak, sizler bir adım artqa. Yaǵ-aw, bes adam bes adamnan boladı. Raxmet. Bereket tabıń. Al, bes adam qalıń. Mına jaqtan baslayman. Birew, ekew, úshew, tórtew, besew. Qalǵanlarıńız qapa bolmaysız. Qoysh. Qoysh. Ózi kúyip atırman. I'm in a sexy Babylon. Ooh, yeah. Mister Красив. I'm in a sexy Babylon. Ooh, yeah. Mister Красив. I'm in a sexy Babylon. Ooh, yeah. Mister Красив. I'm in a Erteń toyıńda súyip júrgeydi hámme. Raxmet. Tak, tak, Tursınaydıń komandası túwel, bilmeymen, artıq bir bes adam shıǵıń, óz basıma ózi awırıp tur. Al, sonıń menen Tursınaydıń arın arlap, jırın jırlap shıqqan komanda gózzal qızlarǵa qol shapalaqlar. Sanjardıń arın arlap, jırın jırlap shıqqan komandaǵa qol shapalaqlar. Bir adım artqa, bir adım. artqa, oyındı tezletemiz, sebebi jaǵday sonday bolıp turıptı. Birden baslaymız, birinshi bolıp improvizaciya, aqıl-oyıńızdı, sawatıńızdı, til baylıǵıńızdı sınap kóremiz. Sanjar S-dan baslanıw kerek, Tursınay T-dan baslanıw kerek. Bir hárip, sol háripten baslanatuǵın sóz benen maqtaw kerek. Sanjar sladkiy, Sanjar jáne bir zat. Tursınaydı, Tursınay, bilmeymen, ol T-dan keletin qálegen til menen. Yaqshı ma? Kettik qáne. Biziń Sanjar. Sladkiy. Sladkiy, Sanjar. Sultan. Sultan, Sanjar. Sábiy. Sábiy? Sábiy? Bala. Sanjar. Sultan sulıw. Sultan sulıw. Sanjar. Sulıw. Ay, sulıwdı ayttı ǵoy anaw. Sanjar. Samsaq áynim. Samsaq áynim deydi. Shapalaqlar! Al, Sanjardı maqtap boldıq, Tursınayǵa qaray ótemiz. Kelin Tursınay. Tursınay terminator. Tursınay terminator deydi. Aha. Kelin Tursınay. Tursınay tolqınlı. Tolqınlı. Tursınay. Talantlı. Talantlı. Tursınay. Tursınay shaqqan. Tursınay, aha, Tursınay. Tixiy qız. Ha? Tixiy qız. Tixiy qız. Masqara. Sanjar, kóz tiymesin, mınanday qatınıń bar eken, házir bilip atırmız ǵoy, raxmet, ay, bereket tapsın. Sonday degenler bir shapalaqtı urıńshı, qáne, aǵayinler. Boldı. Improvizaciya, aqıl neni toqtattıq, endi sizlerdiń awızbirshiligińizdi sınap kóremiz. 5 sekund waqıt beriledi, oylasıp, komandańızǵa at qoyıp alıń. Oylasıń, oylasıń, komandańızǵa at qoyıń. Qálegen at. Bir, eki, úsh, tórt, bes. Al, sonıń menen Sanjardıń arın arlap, jırın jırlaytuǵın komandanıń atı? Juldızlar. Juldızlar. Juldızlar komandası. Kelin Tursınaydıń arın arlap, jırın jırlaytuǵın komandanıń atı? Krasavicalar. Krasavicalar dedi. Analar juldızlar dedi ǵoy, sóytip mınalar krasavicalar, túsingen adam ǵana, psixologicheskiy ataka ǵoy, analar ǵana na princip islep atır ǵoy, raxmet, bereket tapsın. Yaqshı, al, boldı, bereket tabıń, aman bolıń, saw bolıń. Endi mınanday qılamız, házir DJ tárepinen hár adamǵa eki qosıqtan qoyıladı, jaqsılap ritmge túsip oynaysız, kelistirgen qaladı, kelistire almaǵan kete beresiz, qapa bolmaysız. Tak, juldızlar, sulıwlardan bir qız, nelerden bir qız shıǵıń, qálegen, qálegen shıǵa beriń, parqı joq. Sizlerdi sonıń ushın balalar menen oynatpay atpan men, sonıń ushın balalar menen. Baqsha, berman kel, kel, shaqqan, aha, shıq, bol, tez, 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 waqıt joq, kel, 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 kel. Srochno tanısamız. Qırmızı. Qırmızı kollektiv, aha. Gúlchehra. Dayısı. Dayısı, jaqınla. Aha, tayın ba? Tayın ba? Jiber, al. Sharshama, tek sharshama, al, qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shar shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Baqsha! Dayısı! Boldı, boldı, boldı. Baqsha, baqsha, boldı, boldı, boldı. Raxmet, bereket tap. Berman kel, berman kel. Al, dayısı qalay oynadı? Kollektiv, baqsha qalay oynadı? Molodec, táwiraq adam bar eken, biraq raxmet. Tak, bir ochko aldıńız, bir ochko qádimgidey aldıńız. Boldı, ornıńızǵa barıń. Keyingisi, srochno, tez kelemiz. Bul, bul, tez, tez, tez kelemiz. Tanısamız. Qansulıw kelini. Qansulıw kelini. Kimniń? Tursınaydıń. Tursınaydıń? Bola bere me aytıwǵa? E, qońsı. Báribir deyseń ǵoy. Ózi turmısqa shıǵıp ketti ǵoy deyseń ǵoy. Raxmet. Endi qashan keledi úyine dep. Aha. Nazira, Sardardıń klasınıń qızıman. Sardardıń klasınıń qızı. Sardar degen kim ol? E, Sanjardıń inisi me? Oybey, sol klassam keldińiz be sizler? Neshinshi klass? Neshinshi klass? Al, pitirdik. E, pitkerdińiz be? Oy, oqıp atqan shıǵar, 11-klassqa usaydı ǵoy mınaw. Al, kásip-kárińiz? Ha? Hesh nárse. Kásip-kárińiz? Boldı, qoya ǵoy, túsinbeydi eken. Al, boldı, tayın ba? Tayın ba? Jiber qáne muzıka, al. Al. loco. Vuelve el coco. Yo solo sé cómo te Boldı, boldı. Ne qashıq, ne qashıq. Raxmet, kóziń aldı dep ketti me? Túsinbey qalǵan shıǵarsań, raxmet. Oy, jaslar qoymaydı ǵoy, andır shıqır. Al, Sardardıń klası qalay oynadı? Qońsı kelin qalay oynadı? Oynadı, ekewi de oynadı, oynadı. Raxmet, bereket tap. Kelinmen dep turıp, basında bas oramal menen turǵan, men usı qızǵa raxmet aytaman, bereket tapsın, aman bolıń. Basında oramalı joqlarǵa basqa zat aytıp atqam joq men, ulıwma usınday kelinlik pazıyletin saqlap, oramal tartıp júrgen biziń Qarekeńniń qızları aman bolsın. Qol shapalaqlar. Qádimgidey bir ochko shaqqanlıǵıń ushın oramal saqlap qaldı ǵoy sen. Oy, bir ochko qádimgidey bara beresiz. Raxmet, bereket tap. Boldı. Keyingisi, berman jaqınla. Kim bar shıqpaǵan? Berman jaqınla. Oramaldı qatıradı ekensizler, ya. Raxmet. Tanısamız. Nargiza. Sanjardıń jiyeni. Nargiza, Sanjardıń jiyeni, aha. Jeńgesi. Jeńgesi. Kimniń? Raxmet. Kelin, jeńge, bári bir eken, sizge jiberip tura beredi ekensiz, ya. Aha. Oqıysız, isleysiz? Oqıyman. Qaysısında oqıysız? Mektepte. Metrika ma sen ele? Oy, metrika deseyshi. Pitirdim. Oy, pitirgeniń ne qılayın, ne islep atsań, sonı ayt. Hesh zat islemeyseń, úydeseń. Isleme, tandır shıqır. Hesh kim islep atqan joq, islemey-aq qoy. Al, mektep против úyge. Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab kelmaysan? Ura, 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 yongan yuragim, bilmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, sezmaysan. Ne bo'ldi, yorim, ne bo'ldi, so'yla, ne bo'ldi, jonim? Boldı, boldı. Úy jep qoyǵan ǵoy seni de, masqara. Sen dep atqan gezińde mınaw úshewin islep tasladı ǵoy mınandaydıń уже. Raxmet, bereket tapsın. Al, sonıń menen mına jaqqa shıq. Al, mına qız qalay oynadı? Mektep qalay oynadı? Boldı, bir-bir ochkodan aldıńız. Keyingisi kim bar? Boldı ma? Aha, aha. Sizlerden kim qaldı? Kim qaldı? Kim bar? Kim bar? Ke, berman jaqınla, berman jaqınla. Mına jaqqa shıq. Tanısamız. Nilufar. Tursınay. Sińlisi, aha. Oy, mashinmen barıw kerek ǵoy, aha. Jeńgesi, qáyinimniń. Ke, aw, boldı, boldı, túsindik, jeńgesi. Aha, kásip-kárińiz? Úy biykesi. Úy biykesi. Jumıs islemeysiz? Isleme. Aha. Azamatıń aman bolsın, azamatıń aman bolsın, azamatıń tawıp tursın, sen sawıp tursań jetedi ózi. Школьник. Mektep pe sen, a? Ne bolǵan mektepte? Raxmet. Al, sonıń menen tayın ba? Tayın ba? Aha. Jasımızǵa say dep bir 80-ge shıqpaǵan shıǵarsań endi. Bir waǵız ba, bir zat qoyıp jibershi, bir násiyat. Jiber, qáne, chal, chalay, saz chal, chalay, çalıwshı zor chal, chalay, oynamaǵan qalmasın, yaqshılap saz chal, chalay, chal, chalay, chal, chalay, çalıwshı zor chal, chalay, oynamaǵan qalmasın, yaqshılap saz chal, chalay. Sazandalar çalǵanda gózzal qızlar oynasın, sazandalar çalǵanda gózzal qızlar oynasın. Shımkenttiń qızları. Zıń, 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 zıń. Zıń, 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 zıń. Zıń, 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 zıń. Almika bolsa вообще. Dım, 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 dım. Dım, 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 dım. Dım, da, da, dım, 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 dım. Stop! Stop! Apa, qayaqqa baratsız? Qayaqqa baratsız? Ha? Úyge. Qaytıp baratsız ba? Tayın mashinmen júrsiz be, jol mashin ba? Tayın mashin. Пожалуйста, apam, raxmet deydi, aman bolıń, saw bolıń. Tura turshı, apa, bir zat berip jibereyinshi, baǵana kórgende bir sizdi bir táwir kórip qalıp em, men jaqsı kórip qalıp em. Mına podarkanı alıp ketshi, mınanı. Apa, awa, jasıńdı bersin, Quda qálese, ya. Usı ballarıńnıń atınan, úylenip atqan ballarıńnıń atınan usı apama dep, yaqshı ma? Mashın bar ǵoy, óziń ústińe, ya. Boldı, boldı. Awqat, ay, ishtińiz be? Jaqsı ma? Ha, ishpey. Mınanıń júrgenine qara, tınısh júrgen joq. Al, sonıń menen, qayaqqa ketip qaldı? Kel, berme. Ha! Oy, ekewińiz hám ot ekensiz ǵoy sizler, ya. Masqara, kóz tiymesin, lawlap tur ǵoy. Júdá bir jasım, jasım dep ediń, jaslardan ótkizip jiberdiń ǵoy, janım-aw. Al, sonıń menen mektep qalay oynadı? Jeńgesi qalay oynadı? Ha, пожалуйста, boldı, raxmet, boldı, orınlarıńızǵa barıń. Hesh kim menen oylaspaymız, автоматически, как положено. Nege kóbeyip kete beresizler? Kórip turman ǵoy, endi, прямо sóylemey-aq qoyayın dedim ǵoy. Kelińiz, kim bar? Kelińiz. Aha, tanısamız. Tursınaydıń kollektivi. Tursınaydıń kollektivi. Qay jer edi? Baqsha. Baqsha, aha. Sanjardıń bólesi. Oybey, astaǵfirullah, sen mına bóle bolǵanıń ózi millet bolıp tur ǵoy, janım-aw, Sanjardıń bólesimen ǵoy dep, aha. Oqıysız, isleysiz? Mektepte. Mektep pitirdik. Aha. Endi, yaqshı. Aha. Tak, tayın ba? Tayın ba? Jiber, qáne, al. Al, al, al. Taw basında búldirgi terip bersem jeyseń be? 18 be, 25 qayta keler deyseń be? Taw basında búldirgi terip bersem jeyseń be? 18 be, 25 qayta keler deyseń be? Hop, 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 hop. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тащит, дальше он мешает всё. Ты поселок городского типа, это месть, я, моя Азия, качает мир, да подбирай рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, маскира, без жила, узнать, кто такой Чида, а? А? Baqsha! Капучино, пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет капучино. Чина, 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 чина. I feel nice. You look nice. 널 보자마자 나. Stop! Bereket tabıń, raxmet, bereket tabıń. Oy, baqsha, в общем. Raxmet, bereket tabıń. Al, baqsha qalay oynadı? Mektep pe edi? Mektep qalay oynadı? Boldı, raxmet. Ornıńızǵa turıń, ornıńızǵa turıń. Endi finalnıy basqıshqa ótemiz. Jańa komandovıy oynadıńız ǵo, komandovıy oynadıńız ǵo. Endi hámme óziniń qara basın oylaytın jeri kelip turıptı. Qızlar, qollarıńızdı ustań, hámme bir-biriniń qolların ustań, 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 ustań. Jaqınlań, jaqınlań, bir-birińizge jaqınlań. Jaqınlań, berman, jaqınlań. Berman, jaqınlań, qızlar, jaqınlań. Ustań, qolın usta, usta. Ashıl endi, ashıl, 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 ashıl. Ashıl, ashıl, ashıl. Boldı, jiber, jiber. Ońǵa, ońǵa, oń, mına jaqta boladı, mına jaqta boladı. Ey, oy, oy. Oy, qayaqqa qarap atsań, mına jaqqa qarap boladı. Boldı. Aha, aha, aha. Endi mınanday, oyınnıń atı awızbirshilik degen, aylanıp oynaymız. Stop, ekew desem ekew, úshew desem úshew, qushaqlasıp qalasız. Hámme ózińizdiń qara basıńızdı oylań. O, уже mınalar ekewi komandovıy dúzip atır, birge bolayıq, до конца, давай, давай, я с тобой, не с тобой dep atır. Kettik, qáne, muzıka, al, jiber. Al! Úshew, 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 úshew. Oy, shıraǵım-aw, tuwısqanım-aw, bawırım-aw. Qalay bolmasın, men mına kelinniń tuwısqanın ap qalaman dep eplep em, sıyıstırmadı ǵo mınalar. Oybey, oybey, oybey. Kete ber, kete ber. Qapa bolmaysız. Kete ber, kete beresiz. Ha, oramal taqqan, oramal taqqan qaqpaslar. Ha, burınnan kiyatqan xrishlar. Ha, bilmeymen, mına ekewi. Kettik, qáne, muzıka, al! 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 Hop, hop, hop! Ahay! Ohay! Tórtew, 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 tórtew! Tórtew! Bilmeymen, tórtew, tórtew! Oy, oy, ana bala qaldı, bala qaldı. Oy, tórtew, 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 tórtew. Ay, bir ortadan bala shıqtı ǵo, eshkimniń. Aha, yaqshı, boldı, túsindik. Kim sen? O, toshıq-toshıq qap qoydıń ba sen? Raxmet. Kete beresiz, kete beresiz, qapa bolmaysız. Raxmet, bereket tabıń. Aman bolıń. Abaylańshı sen, sen, в общем, abaylashı sen. Masqara ekenseń ǵoy dep tartıp jibergen gezde bir zat pıtır etti ǵoy, masqara. Tandır shıǵıp, birewdiń toyı bolsa, podarki bolsa kórermiz, ana densawlıǵımızǵa qarayıq. Kettik, qáne, muzıka. Al! Al! Hop! Aha! Jótelip atpa, jótelip. Aha, hop, hop, hop. Úshew, úshew, úshew. Bul ómir degen shıǵarıp tasta, kerek emes, лишний adam kerek emes. Shıǵarıp tasta, kerek emes. Bilinip tursız, bilinip tursız, qızıl kóylek, qara kóylek, bilinip tursız, bilinip tursız. Oy, mınaw dep kórsetpey-aq qoyshı, sen óziń kóshede qaldıń ǵoy, mına jaqqa shıq, mına jaqqa shıq, jiber. Úshew dep atpan, úshew, úshew, oy, seni sıydırǵan joq ǵoy. Sen mınalardıń sistemasın túsinbeyseń. Gitlerskiy plan bar ǵoy bularda, gitlerskiy. Mına eki oramal biykar oramal emes, ol prosto kózdi aldaw degen zat ǵoy ol, oy. Sırttan qarasań sıpayı kórinedi, biraq kúnińdi kórsetetin qıyınlar ǵoy mınalar. Raxmet, bereket tapsın. Sonıń menen ekewi shıǵıp ketti. Qapa bolmaysız, kete beresiz. Tak, házir, aha, awızbirshilik чёткий bolıp atır ǵoy, bıt-shıt bolasız házir, Quda qálese. Kettik, qáne, al! Al! Закрутите страсти, прикрутите кости. Если доедаю, оставляю только кости. Серьёзная встреча, время забито на 8. От тебя воняет мефом, блядь, иди помойся. Игрушка не детская, нарезаю кольца. Машина немецкая, мотоцикл японца. Отпечатки пальцев. Ashılıp, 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 ashılıp. Барыга не палится, хочешь познакомиться? Tórtew, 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 bilmeymen, tórtew, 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 tórtew. Aha, tórtew, ha, tórtew. Shıǵıp kete ber, shıǵıp kete ber, tórtew, tórtew, sheship atır. Ana úshewi anıq bolıp turıptı, mına úshewi anıq bolıp turıptı. Tórtew, tórtew, jiber, birewin jiber. Oy, jibermeytin qıyınlar eken mınalar. Sizler qoya ǵoy, kim? Qoya ǵoy, jeńgesi, qoya ǵoy, jeńgesi, mına jaqqa shıq, jeńgesi, qoya ǵoy. Jeńgesin jiber, jeńgesin jiber. Jeńgesi, kel, berman kel, jeńgesi, kel. Qaysısı? Sonıń menen qaysısı? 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 Sen be? Kim? Aq kóylek. Ke, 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 ke. Ekewińiz qap qoydıńız, ana tórtewi jabısıp qaldı, men kórdim ǵo. Berman kele ber, kele ber, kele ber, kele ber, berman kel. Sen kimniń, Sanjardıń jeńgesi ediń, ya? Sen kim ediń? Shıqpayman deydi. Onda bir qayt analar menen úyine barıp qon solar menen. Raxmet, bereket. Sen shıǵasań ǵoy, ya? Shıǵıp keteseń ǵoy, ya? Ne bar mına jerde? Kete ber. Shıqpasań shıqpa, júre ber. Kettik qáne, jiber al. Al! Al! Úshew, úshew, úshew. Ha, qaytadan aytsayshı, shıqpayman dep aytsayshı, tursayshı mına jerde. Kim? Qoya ǵo, Toshik, Toshko. Toshik, Toshik, kel, shıq mına jaqqa. Mına jaqqa shıq, kórinip tursań ǵo. Raxmet, bereket tap. Oy, ana ekewi qospaydı ǵo, masqara. Neshe jıl bolmasa birge islestiń ǵoy, ya. Ana ekewine neshe gáp, mınanıń satıp ketkenin aytsań ǵo, masqara. Kúppa-kúndiz точный dedi ǵo, shosholsh dedi ǵo, bılayınsha masqara. Raxmet, bereket tabıń, aman bolıń, qapa bolmaysız, kete beresiz. Ha? Стоп. Ne óytseń? Mınanı alasań ba? Mınanı alasań ba? Berip jibere bereyik pe? Analar awma shıǵar óytip. Sonsha ter tógip. Ketshi bar. Ananı alayın deydi. Пожалуйста, пожалуйста. Mına ókpelep baratır, ókpele endi. Taksi shaqırıp qaytıp ketseyshi, brat, alǵa. Al, úshewi me? Jiber qáne, kettik, al. Pay, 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 shataq, soraydı urımtaq, qılıqları bir túrli. Стоп! Tura turshı, oy, tura turshı, bilip otırmız ǵo. Qullası, saǵan qáwip, saǵan qáwip. Mına ekewi старый хрыч, burınnan kiyatqan, опыт degen mınadan mınalarda. Úsh-tórtewin tuwıp taslaǵan qıylı. Yaqshı ma? Hámme zattı biledi. Saǵan qáwip boladı, jaqınlap júr. Kettik qáne, muzıka, al. Qızlar нарахати, ballar нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, ballar нарахати, ey. Ekew, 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 oy! Да ну, Гүлбану. Masqara. Kóp adam, biraq sizler ana ekewińizdi dep júr. Ana ekewi aǵayin be? Aǵayinsiz be sizler? Jaqınsız ba? Nege onda sen usı kúnge deyin, usı dárejege mına qatın arqalı jettiń ǵo birge? Nege onı satıp kettiń sen? Nege onday qıldıń? Ekewiniń komandası bir ǵo. Qudaydan tapsın, áy. Ne jaqqa barıp ekewimiz jamanlayıq pa? Sen hám onda qurı ketpe. Ketemen degenshe qarǵanıp kete ber, yaqshı ma? Qarǵanıp kete ber. Shapalaqlar! Raxmet. Bereket tabıń. Boldı, eki qız qaldı. Kel, mına jerge kel. Finalistlerge qol shapalaqtı urıń. Mınanday qılamız, aǵayin-tuwısqanlar, búgingi toyda házir men endi ekewińizdi bir basqılaspay-aq qoyayın, sebebi siz báribir kelinsiz, jasıńız kishkentay, sonıń ushın, aha, aha, túsindiń ǵoy, ya? O, понятно, чётко eken, raxmet, bereket tap. Búgingi toyda birinshi orındı men bir insanǵa bergim kep tur. Házir men sol insannıń atın aytaman. Eger durıs qıp atsız, durıs sol insan birinshi orınǵa ılayıq deseńiz, shapalaqtı urasız. Búgingi toyda, búgingi Sanjar menen Tursınaydıń toyında óziniń shaqqanlıǵı menen birinshi orındı, óziniń shaqqanlıǵı, gózzallıǵı, adamgershiligi, sıylasıǵı menen, bir-birine bolǵan muhabbatı menen birinshi orındı Sanjar menen Tursınaydıń muhabbatı aldı degenler shapalaqtı uramız, aǵayinler. Janım-aw, sen ózińniń kim ekenińdi bilseń, házirgi jol menen. Durıs emes pe, aǵayin-tuwısqanlar? Sanjar menen Tursınay bolmaǵanda hesh qaysımız bul jerge jıynalmas edik. Bir-birine bolǵan muhabbatı ushın bizler usı jerge kelip otırmız. Muhabbatıńız máńgi bolsın. Endi sıylasıqtı kóremiz. Kim qaysı sawǵanı aladı, qay qálegenińiz benen alsańız boladı. Húrmet-izzet penen. Rassız ba? Bola ma? Bola ma? Sen baqsha ǵoy, ya? Как раз. 5-ten keyin balalardı jibereyik. Sen ne isleytin ediń, sen islemeytin ediń ǵoy. Как раз saǵan sháynek, úyde shay iship otıra ber, awa. Raxmet. Qol shapalaqlar! Bereket tapsın. Raxmet. Mashın jibereyin be, kete bereyin? Kete berińiz. Turǵanı nesi, dámetip. Raxmet. Endi men usı jerde bir nárseni aytıp óteyin, aǵayin-tuwısqanlar. Perzenttiń kelgen miymanǵa, ata-anaǵa, dos-yaranǵa bir jaqsı óziniń raxmeti, minnetdarshılıǵı boladı. Sol nárseni men usı jerde kórip otırman. Tandırdı qızǵanda bas deydi. Sizlerdiń qollap-quwatlawlar, shapalaqlar astında búgin óziniń baxıt toyın belgilep atırǵan Sanjar hám de Tursınaydı qol shapalaqlar astında mikrofon qarsańına mirát etsem. Marhamat! Únimen áketemen ádemilep uyqastı. Keremet emes pe qosılsa eki asıl? Útiktep otırasıń kóylegimniń jaǵasın. Al inim bolsa kúte tursın aǵasın. Ay, kúte tursın aǵasın. Qalayman seniń maǵan ǵana dózgenińdi, alıstan tek meni ǵana sezgenińdi. Qorıqpa, júr, álemme jol tarttıram. Júregińdi emde, balam, ózim emde, balam. Seni saǵınıwdan sharshadım, júregimde ǵam jamım. Oylamaytın janım seni bar ma kún? Seni saǵınıwdan sharshadım, amal bitti, qaraǵım. Jolı seniń qalańa men ǵam jadım. Mama, qaraǵanı sonday súykimdi, ozarıw urlap júrgen túngi uyqımdı. Qılıqları keltiredi kúlkimdi, sonday qırsıq, al geyde bir túrli. Ay, al geyde bir túrli. Sanjar, Tursınay, marhamat, kelin-kúyewlerimizdi bir jaqsı saz-sáwbetler, xoshametler menen mikrofon qarsańına mirát etip qalamız. Júregimdi emde, balam, ózim emde, balam. Seni saǵınıwdan sharshadım, júregimde ǵam jamım. Oylamaytın janım seni bar ma kún? Seni saǵınıwdan sharshadım, amal bitti, qaraǵım. Jolı seniń qalańa men ǵam jadım. Seni saǵınıwdan sharshadım, júregimde ǵam jamım. Oylamaytın janım seni. Allaǵa mıń qátle shúkir, Allaǵa mıń qátle shúkir, usı kúnge, usı dárejege jetkizgenine shúkir. Sanjar, Tursınay, jáne bir márte búgingi baxıt toylarıńız qutlı múbárek bolsın. Kúni mengi aǵayin-tuwısqanlardıń, jaqın-juwıqlardıń, sizlerdiń adresińizge aytılıp atqan tileklerdiń bárshe-bárshesi Alla dárgayında qabıl bolsın. Tek bul ómirde baxıtlı bolıń. Perzenttiń kelgen miymanǵa, ata-anaǵa, dos-yaranǵa bir jaqsı óziniń raxmeti, minnetdarshılıǵı boladı. Sol nárseni házir usı jerde men orınlı kórip otırman. Sanjar, kelgen miymanlarǵa, ata-analarǵa, dos-yaranlarǵa bir jaqsı qutlıqlaw sózińiz. Áwelem bir assalawma áleykum hámmege. Toyǵa kelgen miymanlar, qonaqlar, hámmeńiz ushın raxmet, kelgenlerińiz ushın. Jora-joldas, qońsı-qoba, aǵayin-tuwıs, hámmesine raxmet. Anama raxmet, sol usınday kúnge jetkerip, usınday toylardı bergeni ushın. Hámmege raxmet. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Kólde júzse eki aqquw sın-sın párip tarasadı. Bul dúnyada Sanjarǵa tek Tursınay jarasadı. Kelin Tursınay, jáne bir márte búgingi baxıt toylarıńız qutlı múbárek bolsın. Baxıtlı bolıń, taxıtlı bolıń, niyetińizge jetiń. Endigi náwbetti kelin Tursınaydan bir jaqsı toy tileklerdi qabıl alamız. Áwelem bar hámmege assalawma áleykum. Ata-eneme raxmet aytaman, ata-anama, tárbiya bergen ata-anama mıń-mıń márte raxmet. Tuwǵan-tuwısqanlar hámme bizlerdiń semyamızdı sıylap kelip otırǵan hámmeńizge raxmet. Qolımnan ustap, usham deseń alısqa, sezim zımırap, qulashtaydı ǵarıshqa. Dál usı tusta, jaqın emes alısta, bolǵannan soń qashıp, qolımnan ustashı, qolımnan ustashı. Raxmet. Sanjar, Tursınay, jáne bir márte aytqan tileklerińiz, búgingi toylarıńız oń bolsın. Jas úlkenlerimizdiń bir awız gápi bar. Qosa aǵarıń, qosa qartayıń. Ózi ápiwayı bir awız sóz, biraq sol bir awız sózdiń ishinde bir dúnya máni bar. Kelin Tursınay, sol uslap turǵan qolıń, súyikli yarıń, ómirlik joldasıńnıń qolın hesh qashan jazdırma. Qattı uslap al. Ilayım, ómirińizdiń aqırına deyin qosa aǵarıw, qosa qartayıw Alla tárepinen sizlerge násiyip ete bersin. Sanjar, Tursınay baxıtlı bolsın degenler, shapalaqtı uramız, aǵayinler. Janımda bir bolsań, jarıq nurıń bolam. Tógilgen nur bolsań, qızıl gúliń bolam. Endi mınanday qılamız, Sanjar, Tursınay, áste-aqırın ortaǵa shıǵamız, ortada tek kelin-kúyewler qalsın. Náwbet kelin-kúyewler valesine, onnan keyin jáne de saz-sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Marhamat, Sanjar, Tursınay, bir ómir baxıtlı bolıń, kelin-kúyew valesti sizler ushın. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane a masterpiece. Oh my, my, oh my, my love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down to the dead and buried. On the edge of your knife, staying drunk on your ride. The angels up in the clouds are jealous, knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground of the sanctuary. Shatter me with your touch, we'll all return me to dust. The angels up in the clouds are jealous, knowing we found hopeless hallelujah on this side of heaven's gate. Oh, my life found you, yeah. Sanjar, Tursınay, bir ómir baxıtlı bolıń! Sen sonday sulıwsıń, dım bólek, kórseteseń maǵan saǵasań men júrek. Al sen sonday sulıwsıń, dım bólek, maǵan tek sen kerek, maǵan tek sen. Jáne de sawmetlerimiz dawam ettiremiz. Sanjardıń bárshe jora-joldasların atınan toplaymız. Далеко за 12, время оторваться. Далеко за 12, главное не дорваться. Далеко за 12 часов, ты с нами, здесь не надо слов. Уже давно ты без каблуков, руки в воздух вновь и вновь. Ночь. Сорвалась с цепи, клуб, тебя манят огни. Прочь, далеко от тоски, звук зажимает тиски. Кто не с нами, тот теплее одет. До нужных темпов зал разогрет. Наша тусовка в самый цвет. Что скажешь? Базара нет. Sanjardıń Aqtuba futbol komanda jigitleri atına dawam ettiremiz qosıqlarımızdı. Futbol komanda Aqtuba, поздравляет наш молодых. Beni al kendim gibi yap. Sana yangınım aşaka. Futbol komanda Aqtuba. Alevim sarsın günümü, gündüzü al, gecelere kat. Beni al kendin gibi yap. Sana yangınım arşa kadar. Alevin sarsın günümü, gündüzü al, gecelere kat. Üstelik geceler gece değil, siktiğim şehrinde kaybetmiştim kendimi. Ta ki seni görene kadar. Ta ki seni görene kadar. Ta ki seni görene kadar. Olanlar oldu, esirin oldum. İlacım. Futbol komanda Aqtuba поздравляет наш молодых. Танцуем. Ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun. Olmayacaksan benim. Aqtuba. This time for Africa. Afrika. For Africa. Раз, два, три, let's go. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기 It's time for Africa. Gangnam Style. Op, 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 oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Каждый день праздник, каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Холли, Холливуд, отдыхаем просто. Когда мы гуляем, то гуляем жёстко. Мы поднимаем, мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем, мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак. Остановиться никак. Эй, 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 эй. Девушки, кабак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. День и нирване, в нирване. В нирване. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. День и нирване, в нирване. В нирване. Мы поднимаем, мы поднимаем на уши планету в такт. Мы поднимаем, мы поднимаем бело-сине-красный флаг. Кто устал, тот и слабак. Остановиться никак. Давай, жги кабак. Сил нет больше, надо бы идти домой спать. Но так будет проще продолжать нам и продолжать. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. День и нирване, в нирване. Взгляд твой как власть, та, что разжигает страсть. Чья ты bad girl, кто тебя сюда привёл? Ага, автограф свой ногтями на спине. Этой ночью можешь ты оставить мне. Детка, ты за мной иди. Я тот, кого так хочешь ты. Я вижу блеск в твоих глазах. Ты моя звезда, а я твой номер один. Baby, я твой номер один. Знаешь, а я твой номер один. Baby, я твой номер один. А я твой номер один. От тебя схожу с ума. Только лишь с тобой, только твой Дима Билан. Так владеешь телом, детка, ближе к делу. Люби меня, этой ночью ты моя. Детка, ты за мной иди, ты за мной иди. Я тот, кого так хочешь ты. Jáne de qosıqlarımızdı 71-lerdiń atına dawam ettiremiz, qosıqlarımızdı Bazarbay, Anar, Quwandıq, Damaxannıń atına qoplaymız. Virtual DJ. Bazarbay, Anar, Quwandıq, Dámexannıń atına baxıt tileymiz. Bárshe 71lerdiń atınan yosh alamız. Hár bir jerdi ánge salǵan. Usı bir án este qalǵan. Kóńil terbeydi. 18 be 25 qaytıp kelmeydi. Tirik, tirik, tak, kóńil terbeydi. 18 be 25 qaytıp kelmeydi. Gitara menen án shırqap, túngi tańǵa jalǵadı. Sulıwlarǵa jalındap, serenanı arnadıq. Hár bir jerdi ánge salǵan. Usı bir án este qalǵan. Bárshe 71lerdiń atınan qoplaymız. 18 be 25 qaytıp kelmeydi. Bazarbay, Anar, Quwandıq, Dámexannıń atınan qoplaymız. Jalındaǵı sol bir kesh. Jalındaǵı sol bir kesh. Saǵındırdı deyseń be? Saǵındırdı deyseń be? 18 be 25. 18 be 25. Qaytıp keler deyseń be? Qaytıp keler deyseń be? Hár bir jerdi ánge salǵan. Usı bir án este qalǵan. Tirik, tirik, tik, tak, kóńil terbeydi. 18 be 25 qaytıp kelmeydi. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Inisi Musa Yosh. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldıń, meni taslap, shet ellerge ketip qaldıń. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń janım. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregiń sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barar adam tabıldı. Júrek, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregiń sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barıń, sol yarǵa aytıp barıń, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. sońǵı juwmaqlar doslarımızdan. Juldızlardı monshaq qılıp terejaq, dúnyalarǵa almaspaydı, anaw-mınawdan qalıspaydı, basına kóterip júrejaq. Eh, janım-aw, aydı alıp berejaq, juldızlardı monshaq qılıp terejaq, dúnyalarǵa almaspaydı, anaw-mınawdan qalıspaydı. Boran atına toplaymız. Shıbın. Ashqım deme. Raxmet, miymanlar. Sonıń menen búgingi toyımızdı juwmaqlaymız. Kelesi jaqsı niyet toylarda kóriskenshe saw-salamat bolıń. Baxıtlı jaslarımızdı toy basında qalay kútip alǵan bolsaq, qol shapalaqlar astında shıǵarıp salamız. Kelesi jaqsı niyet toylarda kóriskenshe saw-salamat bolıń. Raxmet bárshege. Yor uyga kelin boshi ibo bilan kelibdi. Kuyov to'ra yuragiga shifo bilan kelibdi. Asta-asta qadam bosar, qutlu bo'lsin qadamlar. Asta-asta qadam bosar, qutlu bo'lsin qadamlar. Hayo bilan ikrom aylab, imo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, imo bilan kelibdi. Baxıtlı kelin-kúyewimizdi toy basında qalay kútip alǵan bolsaq, qol shapalaqlar astında shıǵarıp salamız. Kelin-kúyew, alǵa qaray júremiz. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. Go'yo tunda quyosh chiqib ziyo bilan. Baxıtlı jaslarımızǵa Diydar toyxanasınıń atınan, Saeki studiya jigitleriniń atınan bir ómirlik baxıt tileymiz. Kelesi jaqsı niyet toylarda kóriskenshe saw-salamat bolıń. Raxmet bárshege. Sarpo bilan kelibdi, kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Uzukka ko'z solgan misol kuyov bola yonida, go'yo kuyov Tohir bo'lib Zuhro bilan kelibdi.